Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Tin-Hungh aengx ceix siang-lungh caux siang-ndau, loz-lungh loz-ndau, yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Yo^han duqv buatc wuov norm cing-nzengc nyei zingh, buatc siang Ye^lu^saa^lem Zingh yiem tin-dorngh. Tin-Hungh liuc leiz ziangh bun sienx Giduc nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-buangh zorng nzueic weic siang-laangh, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem, zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueiz. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei. Hnangv naaiv jiex mingh maaih, maaih haaix dauh daaih? Maaih, maaih haaix dauh nzauh hnyouv mun fai kouv? Weic zuqc Yesu bun nyungc-nyungc siang jiex nzengc. Tin-Hungh laauc yaangh mbuo Yo^han douc mbuox mbuo, zoux An^faa caux O^me^gaa, zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Hnangv naaiv nor gorngv mbuo Giduc mienh, haaix dauh nyei janx-ngaatc ninh oix bun yungz maengc wuom hoc. Haaix dauh mienh duqv hingh Ziouv, duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ziangh maengc, duqv zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx. Tin-Hungh liuc leiz ziangh bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-buangh zorng nzueic weic siang-laangh, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem, zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueiz. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei. qiex qiemx. Ziepc haic zipv corc zuqc longx douc sic, sienx fim yaac oix zuqc seix mangc gaax, haaix laanh gorngv ninh maaih sienx fim. Yaac maiv ei jienv nzuih gorngv maiv ziangh doix Ziouv nyei waac, za'gengh maaih lamh longc, kungx sienx maiv ei dorngx daaih mi'aqv. Sic haic sic, sienx fim, sienx fim hingh baamh gen, sienx fim oix zuqc bangc Ziouv Yesu. Sienx fim se sienx dingc Ging-Sou, sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei Ziouv. Tov Singx Lingh bun mbuo maaih sienx fim, tov Njoux Ziouv ganh tipv sienx fim, bun mbuo sienx wuonx Tin-Hungh, longc sienx fim zoux torngv-baaih, bangc sienx fim zoux gorn-ndoqv, gauh Singx Lingh sienx wuonx Ziouv. Oix zuqc maaih sienx fim yiem Yesu Giduc, sienx ei Ging-Sou ziangh ei Giduc. Haaix nyungc gauh jaaix jiex jiem, sienx fim gauh jaaix jiex jiem. Sienx fim yiem Yesu se gorngv mbuo nyei sienx fim wuonx, mbuo haih zoux horpc Ziouv, sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Yesu naaic, Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv haaix dauh? Yesu nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu maaih daan yiem nzuih. Hnamv Ziouv yiem hnyouv ei Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Ziouv nyei mienh leih nqoi waaic sic, bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv bun maengc. Hnamv yie hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic yie, yie ziangh weic ninh. Ninh zuqc diex mun bun yie duqv longx. Yie hnamv Yesu weic ninh hnamv yie. Tin-Hungh hnamv mbuo yietc liuz yietc seix. Yesu hnamv mbuo, ninh daaih zuov mbuo. Mouz jiex nyei hnamv benx siev nyei hnamv. Mbuoqc horngh nyei hnamv, peix fuqv nyei hnamv. Hnamv mbuo hnamv Yesu nyei fai? Ninh daaih weic mbuo, mbuo ziangh weic ninh. maiv dungx lorz hnamv yiem naaiv baamh gen. Zipv Ziouv nyei hnamv zunv hnamv bun Ziouv. Kungx Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Yesu se aamen nyei Ziouv. Ninh se ziepc zuoqv nyei zorng-zengx. Ninh zoux zeiz maanc muotv nyei dorngx. Yesu hiuv meih zoux nyei gong, hiuv duqv meih maaih jorm maaih nangc, feix duqv meih jorm hnyouv yiem Ziouv. Mv baac meih mbuo se un-lungh, ninh oix liepc meih zueih zuiz-mingh. Meih gorngv yie butv zoih nyungc-nyungc, yie maaih zoih maiv qiemx zuqc haaix nyungc yiem maengc. Mv baac meih maaih hiuv gaanv kouv, ndongc haaix jomc m'zing gengh mbuo, mangc maiv buatc jangx sin ziqc lingh, la'gaengh nyei yiem. Yesu kuinx meih maaih zien jiex, yaac maiv lui houv baeqc zuqc jiex, bun meih maaih la'gaengh nyei yiem, yaac maaih ndie zaqc jienv m'zing, weic bun meih haih mangc duqv buatc Ziouv hnamv nyei, ninh ziouc mborqv jaax. Meih oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, daaih jorm hnyouv yiem Ziouv Giduc. Mangc maah! Yie ngaengc gaengh haaix dauh haih yie heuc ninh yaac koiv hnyouv nyei gaengh nqoi. Ninh duqv caux yie juangc maengc ziangh. Haaix dauh maaih m'normh muangx longx, Ziouv Singx Lingh hnangv naaiv nor mbuox yie zuangx jiu-baang. Kaux ganh nyei ziangh maengc meih jorm fai meih namx, maiv dungx zoux un-un nyei mienh. Nzauh heix zuqc Ziouv liepc cuotv zuiz, longc hnyouv ei zien leiz zaangc Ziouv. Ziouv Singx Lingh hnangv naaiv nor mbuox yie zuangx jiu-baang. Haa^le^lu^yaa! Yie mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yiem maanc sic yie mbuo laengz zingh meih Ziouv. Mv gunv yie mbuo buangh longc fai ciouv, yie mbuo laengz zingh haic meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie ganh yie se zuiz-mienh hnangv, mv baac Ziouv ganh guangc nyei zuiz, dongh hnamv nyei, gorngv nyei, ziex nyungc, yaac ziqc zuiz meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv ganh guangc yie nyei zuiz, dongh jiex daaih ziex nyungc, tov Ziouv guangc nyei zuiz, Ziouv aac. Yie yaac za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc yie mbuo yaac maaih jiu-baang, maaih wuov sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo maaih zunh doz mienh dorh yie mbuo, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, mv gunv yie mbuo baamh gen mbungh mbienv nyei, maaih wuon-baengc camv gorx, mv baac hiuv duqv gorngv Ziouv za'gengh goux jienv yie mbuo naaiv i hnyangx maaih wuon-baengc. Yie mbuo yaac maaih baengh orn nyei, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie mbuo duqv taux aengx bieqc loz-hnyangx nyei ziangh hoc, yie mbuo yaac maaih ziex nyungc zuqc nzauh zuqc kouv, maaih ziex nyungc nzauh mv deix wuon-baengc, maaih ziex nyungc. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv goux jienv yie mbuo, maaih baengh orn nyei. Ih hnoi yie mbuo bieqc siang-hnyangx, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Zaangc Diex ganh korv-lienh yaac Ziouv ganh zaah mangc dongh yie mbuo jiu-baang doic deix yie mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv ganh buatc nzengc dongh ninh mbuo ndau wuov leih meih Ziouv Tin-Hungh go deix, Ziouv bun ninh mbuo haih nitv fatv meih Ziouv, yaac bun ninh mbuo yaac haih maaih hnyouv jorm hnyouv yiem meih Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Yaac hnangv diuh nzung gorngv nor, weic zuqc ndau wuov yie mbuo hnamv jienv gorngv yie mbuo yiem naaiv baamh gen yie mbuo za'gengh butv zoih haic, nyungc-nyungc yie mbuo maaih nzoih, mv baac hiuv duqv gorngv yie mbuo nzuonx seix ziangh hoc yie mbuo yaac mv haih dorh mv deix ga'naaiv mingh. Nyungc-nyungc se Ziouv bun yie mbuo goux yiem naaiv baamh gen longc hnangv, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo yaac maaih qaqv zoux gong, yie mbuo yaac maaih dorngx yiem, yie mbuo yaac maaih mingh mingh daaih daaih, yie mbuo mv zuqc yangh jauv, mv gunv juangv fai yuoqv, yie mbuo maaih lutv bieqc, yie mbuo gengh laengz zingh haic. Ziex nyungc camv gorx yie mbuo yaac za'gengh saauv mv haih hingh, saauv mv haih zienx, mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo, mbenc yie mbuo nyei hnyouv hnangv gorngv yie mbuo sienx meih Ziouv Tin-Hungh nor. Ziouv ganh nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo yaac za'gengh maaih hnyouv hnamv meih Ziouv, bun yie mbuo yaac mv duqv piatv taux nqa'haav laai, bun yie mbuo yaac mv duqv piatv wuov Ziouv nyei tin-dorngh. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc hnangv ndau wuov mbenc ziangx yie mbuo nyei hnyouv hnangv siang-mbuangz nor, zuqc zorng ziangx yie mbuo haih mingh duqv buatc siang-laangh. Ziouv Yesu se benx yie mbuo siang-laangh. Maaih norm hnoi yie mbuo mv haih piatv, yie mbuo haih mingh duqv buatc meih Ziouv Tin-Hungh nyungc, Zaangc Diex. Tov Zaangc Diex ganh korv-lienh yaac tengx jienv yie mbuo jiu-baang mienh, Zaangc Diex, yaac jangx taux wuov goiv muoc mbuo hmuangv doic, yie mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, mv baac Ziouv ganh buatc ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv aac, weic zuqc ninh mbuo hmuangv doic yaac mv duqv gapv zunv yiem, weic zuqc ninh mbuo fu'jueiv yaac maaih dauh yaac mingh zoux baeng, mv baac Ziouv ganh korv-lienh yaac tengx jienv ninh mbuo hmuangv doic ndau wuov baengh orn nyei yiem naaiv mingh hingv. Ziouv yaac bun ninh mbuo nyei fu'jueiv hnyouv yaac haih jorm, haih daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Yaac jangx taux yie mbuo jiu-baang mienh yaac maaih deix yaac butv baengc, maaih baengc mv haih daaih buoqc zaangc, Ziouv aac, weic zuqc ninh mbuo za'gengh oix daaih, ninh mbuo yaac mv haih daaih, weic zuqc ninh mbuo hnyouv oix daaih, mv baac ninh mbuo mv haih jiez sin mv haih daaih. Ninh mbuo yiem jienv biauv, mv baac dongh mv deix Ziouv ganh buatc nzengc dongh ninh mbuo mv deix maaih baengc nyei mienh, Ziouv ganh yaac benx ninh mbuo doic, yaac benx ninh mbuo qaqv orn hnyouv nyei doic, tengx jienv ninh mbuo yaac goux jienv ninh mbuo baengh orn nyei yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, Ziouv aac. Dongh maaih deix yaac buangh zuqc butv haa la'haaix, ninh mbuo yaac mv haih daaih, mv baac maaih deix yaac ninh mbuo ndau wuov za'heix daaih nyei mv gaengh haih daaih, maaih baengc la'haaix, mv baac buatc Ziouv ganh buatc nzengc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv korv-lienh yaac tengx jienv ninh mbuo. Yaac jangx taux jangx dorn gorngv taux mv deix mv hmuangv biauv janx naaiv, ninh mbuo i hmuangv janx maaih fu'jueiv camv dauh, ninh mbuo yaac za'gengh maaih baengc. Ziouv aac, ninh mbuo nyei baengc naaic za'gengh nzauh nyei yaac aqc nyei, mv baac ninh mbuo domh mienh sienx wuonv meih Ziouv Tin-Hungh, mv gunv ninh mbuo fu'jueiv maaih nyei baengc yiem jienv ndie-sai biauv, mv baac Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx jienv ndie-sai, bun haih maaih ndie haih ei duqv zuqc dongh ninh mbuo baengc, yaac tengx jienv ninh mbuo domh mienh haih bieqc bieqc cuotv cuotv la'haaix, Ziouv aac. Hnangv gorngv yietc dauh butv baengc zungv nzauh haic, i buo dauh butv baengc naaic za'gengh nzauh yaac aqc nyei, mv baac Ziouv ganh bun ninh mbuo haih maaih qaqv haih diev duqv hingh hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Zaangc Diex tengx jienv ndau nyei haeng douh zoux Ziouv nyei gong nyei mienh bieqc cuotv, Ziouv Tin-Hungh ganh yaac yienc ninh mbuo jauv yaac goux jienv ninh mbuo yaac baengh orn nyei. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Yie mbuo yiem naaiv gu'nyuoz nyei mienh, yie mbuo mv hiuv duqv haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc, mv baac Ziouv ganh buatc, Ziouv ganh hiuv duqv nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Zaangc Diex, yie laengz zingh haic. Ziouv Tin-Hungh bun yie ganh nyei maengc nor, yie laengz zingh haic. Yie maaih hmuangv doic mv baac yie za'gengh leih meih Ziouv Tin-Hungh go, yaac maaih ziex nyungc yiem yie nyei maengc. Mv baac yietc nyungc naaic yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh weic zuqc maaih maengc ziangh, hnoi-hnoi maaih qaqv nyei, haih maaih gong zoux, yaac maaih nyanc maaih hopv, haih ndau wuov maaih daaih nyanc, yie gengh laengz zingh haic. Jangx taux buatc ziex norm deic-bung, buatc maaih deix gengh kouv gorx, buatc wuov gengh maiv hnaangx nyanc, gengh buatc kouv, yaac buatc maiv lui-houx zuqv, yaac gengh buatc wuov kouv gorx. Mv baac aengx yietc nyungc ninh mbuo aengx hiuv meih Ziouv Tin-Hungh, mv baac Ziouv ganh nyei fuqv bun taux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv, bun ninh mbuo haih maaih haeng douh mienh mingh duqv taux wuov mbuox ninh mbuo yaac haih sienx meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo jiu-baang yaac aengx goux jienv yie mbuo mingh wuov ndaangc hingv bun yie mbuo haih yangh horpc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo jiu-baang za'gengh lauh haic, mv maaih mienh daaih sienx meih Ziouv aac. Ndau wuov buatc mienh camv gorx mv baac ninh mbuo yaac mv qiemx zuqc Ziouv, weic zuqc ninh mbuo hnamv nyei ei ninh mbuo ganh nyei eix, yiem naaiv baamh gen lorz ninh mbuo ganh nyei ga'naaiv zoux ziex nyungc ninh mbuo nyei zienh zaangc hnangv. Ninh mbuo yaac mv daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac Ziouv aac, Ziouv ganh buatc horpc zuqc haaix dauh daaih sienx Ziouv, Ziouv ganh ken ninh mbuo nyei hnyouv hnangv. Ziouv aac, jangx taux yie mbuo gengh lauh haic, mv maaih siang-mienh sienx aqv. Ziouv ganh buatc nzengc dongh mv deix. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv tengx jienv auv-dorn ih hnoi zunh nyei kuv fienx haih daaih njaaux taux yie mbuo, yaac bun yie mbuo haih goiv haih yienc. Ziouv aac, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh siang-lungh siang-ndau, Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc. Corc mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou, fai gorngv mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh yiem naaiv deix mienh. Corc mbuo mv haih doqc wuov deix, mv duqv doqc jiex sou deix yaac mv benx hnyouv oc. Mbuo koi mbuo nyei m'normh daaih mbuo muangx jienv Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo gorngv siang-lungh siang-ndau se hnangv nor. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'betv yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau, weic zuqc loz-lungh loz-ndau jiex nzengc mi'aqv, koiv yaac maiv maaih mi'aqv. Yie yaac buatc wuov norm cing-nzengc zingh, dongh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, yiem tin-dorngh Tin-Hungh wuov njiec daaih. Wuov norm zingh liuc leiz ziangx hnangv siang-mbuangz zorng ziangx nzueic nyei weic siang-laangh nor. Yie aengx haiz qiex hlo nyei yiem wuov lungh, yiem hungh weic daaih gorngv, Ih zanc Tin-Hungh yiem nyei dorngx se yie yiem baamh gen mbu'ndongx. Ninh oix caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo ziouc zoux yie nyei baeqc fingx. Tin-Hungh ganh oix caux ninh mbuo yiem yaac zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Zueiz jienv hungh weic wuov dauh gorngv, Mangc maah! Ih zanc yie zoux bun nyungc-nyungc siang nzengc. Ninh yaac gorngv mbuox yie, gorngv mbuox haaix dauh? Gorngv mbuox Yo^han, Naaiv meih oix zuqc fiev jienv oc, weic zuqc naaiv deix waac zien nyei, kaux duqv wuonv nyei. Ninh aengx gorngv mbuox yie, Zoux ziangx aqv. Yie zoux An^faa caux zoux O^me^gaa, zoux gorn yaac zoux setv mueiz wuov dauh. Haaix dauh jangx nqaatv, yie oix baeqc baeqc bun yungz maengc nyei wuom-zingv nyei wuom ninh hopv. Haaix dauh duqv hingh ziouc duqv naaiv deix benx ninh nyei nzipc nyei buonc. Yie yaac oix zoux ninh nyei Tin-Hungh, ninh yaac zoux yie nyei dorn. Mv baac damv faix wuov deix, maiv sienx nyei wuov deix, zoux gamh nziev sic, daix mienh, nziaauc sieqv nziaauc dorn, zoux faatv, baaix miuc-fangx, caux yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh, ninh mbuo nyei buonc se yiem zieqc jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz. Naaiv se daic da'nyeic nzunc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc muonc deix Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yiem naaiv norm hnyangx 2022, naaiv ih hnoi benx da'yietv jiex norm buoqc zaangc yiem yie mbuo deic-bung. Maaih mienh camv nyei hiuv duqv zueiz jienv naaiv ninh mbuo hnyouv faanh fei lunc. Maaih mienh gamh nziex, maaih mienh buangh zuqc ziex nyungc sic. Lungh ndiev maaih ziex nyungc cuotv daaih hnangv yie mbuo deic-bung. Ih hnoi maaih mienh butv wuon-baengc 500,000 mienh yietc hnoi. Weic naaiv zoux bun deic-bung gengh faanh fei lunc. Yie mbuo zieqv duqv kungx yiem siang-lungh siang-ndau, yiem tin-dorngh dongh yie mbuo mv zuqc daic, yie mbuo mv zuqc nzauh, mv zuqc nyiemv, mv zuqc mun, weic zuqc yietc zungv loz nyei jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nyei. Yiem naaiv baamh gen tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo mv dungx gamh nziex, mv dungx gamh nziex taux baengc, mv dungx gamh nziex taux daic nyei jauv. Daaux nzuonx mbenc yie mbuo nyei hnyouv, mbenc yie mbuo nyei maengc, taux dongh yie mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, yiem naaiv siang-lungh siang-ndau. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh yie mbuo haiz nyei ih hnoi, Zaangc Diex. Maaih ziex laanh mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv ninh mbuo duqv haiz. Maaih ziex laanh mienh yiem dieh norm dorngx mv lauh ninh mbuo duqv haiz. Tov Ziouv dorh ninh mbuo haiz nyei yiem ninh mbuo m'normh njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo gengh mv daan gorngv dorh daaih zanc jienv, dorh daaih zaangh jienv, mv baac ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, bueix njormh jiez sin daaih jangx taux Ziouv nyei waac, mingh mingh daaih daaih jangx taux Ziouv nyei waac, weic zuqc kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem, nyungc-nyungc jiex nzengc. Lungh ndiev naaic mv maaih haaix nyungc wuonv. Ziouv nyei waac kungx nduqc nyungc hnangv haih wuonv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv dorh yie nyei nzuih bun yie gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, yaac fih hnangv nyei bun dongh muangx nyei mienh, bun ninh mbuo jorm hnyouv muangx zien leiz, zipv zien leiz daaih longc yiem ninh mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv tipv sienx fim, bun yie mbuo haih bungx hnyouv Ziouv yiem naaiv norm siang-hnyangx, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv Ziouv goux yie mbuo jiex daaih. Yie mbuo yaac sienx dingc gorngv Ziouv ih zanc goux jienv mbuo, yaac fih hnangv nyei mingh wuov ndaangc hingv yiem hoz nqaang Ziouv yaac goux yie mbuo fih hnangv nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi orqc, hnangv yie gorngv nor, benx da'yietv wuov norm buoqc zaangc yiem naaiv 2022 wuov norm hnyangx. Ih hnyangx orqc, mv zeiz hnangv pou-tong nyei hnyangx orqc. Ih hnyangx mv zeiz hnangv zinh ndaangc nyei hnyangx. Yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo nyei lungh ndiev za'gengh maaih domh sic camv. Jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv orqc, mbuo buatc taux yiem wuov Colorado norm saengv orqc, maaih domh douz buov ninh mbuo buov i norm laangz, 1000 lengh norm biauv ninh mbuo gorngv orqc zieqc nzengc. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, mbuo buatc taux liuz mbuo aengx mangc orqc, zorqv mbuo aengx guinh mbuo nyei hmien aengx mangc gauh go deix, mbuo mangc taux wuov ndiev Kentucky fai wuov ndiev Tennessee wuov deix saengv orqc, maaih domh nziaaux-zunc aengx njiec daaih a'hnoi. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, zorqv mbuo aengx guinh aengx go dien aengx njiec deix orqc, mbuo mangc taux Texas wuov deix dorngx. Yiem mbuo naaiv orqc, mbuo deic-bung Haanx Lauh, yiem wuov duih mbiungc seix gorx, liuz wuom yiemx loz guaatv, maaih ziex nyungc zoux ninh mbuo nyei laangz waaic camv, zoux bun mbuo mouz laanh baeqc fingx mienh aah, mbuo gamh nziex orqc. Mv daan hnangv orqc, aengx liemh zeih aengx maaih wuon-baengc aengx camv faaux. Wuon-baengc orqc, camv faaux zien sic. Zien sic naaiv mv zeiz gorngv gamh nziex wuon-baengc. Zien sic naaiv mienh gamh nziex, gamh nziex taux daic nyei jauv, weic zuqc camv nyei ninh mbuo daic liuz ninh mbuo mv hiuv duqv mingh ninh mbuo mingh haaix. Sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv gorngv zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh hiuv duqv cuotv daaih nyei nyungc-nyungc sic, hiuv duqv gorngv mbuo haaix zanc cuotv seix, mbuo haaix zanc nzuonx seix. Mv taux Ziouv dorh mbuo nzuonx seix ziangh hoc, mv taux Ziouv dorh mbuo nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih daic gauh siepv yietc buon, yietc dimv, yietc norm ziangh hoc, yietc hnoi, yietc hlaax, fai yietc hnyangx ndaangc Tin-Hungh oix mbuo nzuonx nyei. Caux Tin-Hungh dorh mbuo nzuonx nyei ziangh hoc naaic, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo ziangh fai mbuo daic, mbuo hiuv duqv nyei yietc diemv qiex hnangv. Weic naaic orqc, se gorngv Tin-Hungh mv bun mbuo tauv qiex, mbuo daaih ziangx mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen nor, mbuo zanc-zanc maaih mienh zuqc daic, zanc-zanc maaih butv baengc, zanc-zanc maaih mienh mun, zanc-zanc maaih mienh nzauh, zanc-zanc maaih mienh nyiemv, zanc-zanc maaih mienh kouv. Sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo gengh oix zuqc a'hneiv. Hnangv yie gorngv, bieqc siang-hnyangx se yietc hnoi hnangv. Mv baac duqv bieqc tin-dorngh nyei mienh aeqv, yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, mbuo gengh oix zuqc a'hneiv, weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo duqv yiem yietc liuz nyei dorngx. Naaiv caamx baav yiem nyei dorngx hnangv. Zuiz-mienh haih duqv bieqc yietc liuz yiem nyei dorngx, siang-lungh siang-ndau cing-nzengc nyei dorngx, weic mbuo bangc kaux Yesu Giduc zoux nyei gong. Hnangv Lomaa Sou 8 zaang 22 yiemc mingh taux 23 yiemc gorngv taux gorngv, mbuo hiuv duqv taux ih zanc yietc zungv zeix daaih maanc muotc diev kouv. Yiem zuiz bieqc baamh gen daaih orqc, mv daan gorngv mbuo baamh mienh zuqc diev kouv, zeix daaih nyei ga'naaiv yaac zuqc diev kouv. Njunh jienv yiem hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor, maiv daan zeix daaih nyei maanc muotc hnangv, liemh mbuo yaac njunh jienv yiem. Mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei da'nyeic nyungc zingh nyeic, se dongh Singx Lingh mbuo nyei hnyouv njunh jienv yiem, zuov Tin-Hungh bun mbuo duqv zoux ninh nyei naamh nyouz, yaac bun mbuo nyei sin nyei nyungc-nyungc duqv bungx nqoi mi'aqv. Zuov taux mbuo daic fai gorngv mbuo duqv mingh tin-dorngh, mbuo nyei sin njunh jienv yiem, mbuo zuov jienv Ziouv daaih weic zuqc zuiz bieqc baamh gen daaih, weic Aa^ndam caux Haawaa mouz laanh benx zuiz-mienh. Mbuo buatc taux zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Daic orqc, yietc nyungc orqc, daic hnangv nyim nor zuangx njiec ndau, liuz bun mbuo aengx guqc nyaah daaih orqc, bun mbuo haih maaih siang-maengc. Naaiv naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux weic zuiz bieqc mbuo yiem naaiv lungh ndiev, lungh ndiev njunh jienv yiem, zuov mv duqv siang-lungh siang-ndau, zunv duqv taux mingh tin-dorngh. Yesu ganh gorngv, lungh ndau oix jiex nzengc, mv baac yie nyei waac yietc liuz maiv jiex. Maako Sou 13 zaang 31 yiemc. Yesu ganh gorngv lungh jiex nzengc. Ih zanc mbuo yiem nyei naaiv maaih norm coc jiex nzengc, mietc nzengc, ninh oix longc douz buov nzengc, buov qui nzengc. Liuz ninh daaih zeix siang-lungh siang-ndau, mv baac Ziouv nyei waac yietc liuz mv yiem. Weic naaiv yie gorngv mbuo sienx Yesu mienh jienv jiex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, hoqc Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac. Yiem naaiv siang-hnyangx naaiv, yie oix nunz meih mbuo, oix kuinx mbuo, oix ndouv mbuo, oix fongv meih mbuo. Zoqc zoqc ih hnyangx orqc, yiem ih hnoi mingh taux dieh hnyangx, mbuo doqc nzengc yietc buonv Ging-Sou. Yietc zaang yietc zaang, yietc yiemc yietc yiemc, yietc buonv yietc buonv doqc jienv mingh. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv haih doqc wuov deix, mbuo bungx daaih muangx. Zoqc zoqc mbuo gorngv yietc seix mienh yie muangx jiex mv buonv sou, yietc seix mienh yie doqc jiex mv buonv sou, yietc hnyangx doqc nzunc. Kuinx mbuo hnangv nor, yiem siang-lungh siang-ndau oc, Tin-Hungh mietc nzengc zuiz, mietc nzengc daic nyei jauv. Yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'3 yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux siang-lungh siang-ndau. Yiem I^saa^yaa Sou 65 zaang 17 yiemc taux 22 yiemc, 2 Bide Sou da'3 zaang 13 yiemc. Bide gorngv ziux Tin-Hungh laengz nyei waac, mbuo zuov jienv siang-lungh siang-ndau, yiem wuov kungx maaih zoux horpc nyei jauv hnangv. Duqv bieqc siang-lungh siang-ndau, duqv bieqc tin-dorngh nyei mienh oc, zoux horpc nyei mienh. Tin-Hungh mbuox I^saa^yaa gorngv oc, mangc maah! Yie oix zeix siang-lungh siang-ndau, zinh ndaangc nyei sic zungv maiv jangx, liemh maiv hnamv taux. Nyungc-nyungc siang zeix daaih, loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang zeix daaih nyei. Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc oc, yiem mbuo sienx Yesu ziangh hoc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh wuov zanc oc, wuov dauh benx siang zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang zeix daaih. Tin-Hungh jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc oc, siang zeix yiem mbuo daaih. Liuz nqa'haav ndiev oc, zeix siang-lungh siang-ndau. Yiem naaiv oc, yiem siang-lungh siang-ndau naaic, gorngv taux gorngv maiv maaih wuov joux waac. Siang-lungh siang-ndau naaic maiv maaih koiv yiem wuov mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen oc, norm lungh naaiv mbuo buatc maaih koiv nyei oc, mv baac yiem siang-lungh siang-ndau maiv maaih koiv mi'aqv. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'1 yiemc. Yiem siang-lungh siang-ndau naaic maiv maaih haaix dauh daic. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'4 yiemc. Maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, maiv maaih haaix dauh mun. Maaih leiz gorngv orn-lorqc dorngx, nyiemv, mun, nzauh, kouv naaic, mouz laanh mienh buangh zuqc weic zuqc zuiz. Mv baac yiem tin-dorngh oc, maiv maaih naaic, siang-lungh siang-ndau maiv maaih zuiz oc. Nor maiv maaih haaix dauh daic, zuiz jaax-zinh bun mienh zuqc daic oc. Mv daan hnangv, maiv maaih haaix dauh zuqc nzauh, maiv maaih haaix dauh zuqc nyiemv, maiv maaih haaix dauh zuqc mun. Mbuo mangc mv duqv taux norm dorngx oc, mbuo mingh norm dorngx se gorngv mbuo maaih nzauh jienv daic mienh, nzauh jienv maaih nzauh, maaih nyiemv, maaih mun nyei mienh, mbuo mangc mv duqv taux tin-dorngh. Yie gorngv mbuox nyei dorn oc, haaix dauh zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv duqv naaiv nyei. Mbuo nyei fu'jueiv mingh go leih mbuo nor oc, mbuo jangx haic, mbuo hnamv haic ninh mbuo. Mv baac mbuo zuqc maaih nyungc yiem mbuo hnyouv daaih haih tengx mbuo jaiv oc. Nyei dorn oix zuqc mingh 2000 lengh maiv doqc sou. Nor titv oc, ninh zuqc mingh aqv. Liuz yiem nyei hnyouv yie haiz cau fiem nyei weic zuqc maaih wuon-baengc camv, maaih janx camv oc. Mv baac yietc nyungc yie hnamv duqv tong naaic, yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo daaih zanc-zanc zuqc leih doic. Mv baac mbuo yiem tin-dorngh naaic yietc liuz duqv caux yiem wuov. Oc, hnangv nor nor mbuo haih hnamv duqv tong nyei. Yiem naaiv baamh gen mbuo diev deix leih deix mv baac caamx baav hnangv. Duqv yietc liuz yiem tin-dorngh naaic gauh longx jiex. Yiem tin-dorngh naaic maiv zuqc Tin-Hungh oc, zioux oc, ninh gorngv maiv zuqc zioux, maiv maaih curse mi'aqv. Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'3 yiemc, maiv maaih zuqc Tin-Hungh zioux haaix nyungc. Yiem tin-dorngh oc, maiv maaih lungh muonz zanc. Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'5 yiemc. Naaiv siang-lungh siang-ndau naaic hnangv nor, maiv maaih lungh muonz zanc. Yiem naaiv nor mbuo buatc oc, mbuo nyei lungh guinh jienv mingh mba'hnoi yiem dingc nyei. Liuz guinh zuqc mbuo mv maengx oc, mbuo buatc njang, guinh zuqc mienh nyei, mbuo benx hmuangx. Lungh junh nyei guinh jienv mingh mba'hnoi yiem dingc nyei hnangv nor. Mv baac yiem tin-dorngh oc, weic zuqc Tin-Hungh zoux njang, yietc liuz njang, mv zuqc maaih hmuangx. Naaiv gengh hnamv zaaic nyei hnangv nor nor, mbuo hnamv taux siang-lungh siang-ndau nyei eix leiz bun taux mbuo naaic haaix nyungc hnangv nor naaic. Siang-lungh siang-ndau oc, hnangv Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'1 yiemc gorngv, maaih eix leiz gorngv ih zanc mbuo yiem jienv norm lungh ndiev oix jiex nzengc. Weic naaiv mv dungx hnamv baamh gen oc. Yesu gorngv heuc mbuo mv dungx hnamv baamh gen, mv dungx guei baamh gen nyei ga'naaiv. Maaih mienh oc, ninh mbuo mv mbenc ninh mbuo maengc taux tin-dorngh, ninh mbuo longc ninh mbuo ziangh hoc camv gorx zoux yiem naaiv baamh gen dongh haih jiex nyei ga'naaiv. Mv gunv meih maaih nyei jaax-zinh, meih maaih nyei zinh nyaanh, meih maaih nyei ga'naaiv, jaa-dingh jaa-dorngx nyungc-nyungc, meih qiex dangx naaic mv maaih jaax-zinh bun meih. Mv daan hnangv oc, yiem tin-dorngh meih mv maaih, mv deix mv maaih nyungc jaax-zinh. Hnangv hungh diex Ndaawitv gorngv nor oc, meih cuotv seix la'gaengv, meih nzuonx seix daaih fih hnangv nyei, daaih mv maaih haaix nyungc. Mbuo buatc yietc zungv oc, mbuo yiem norm lungh nyei nyungc-nyungc yietc zungv mietc nzengc. Yesu aengx siang-zeix daaih bun dongh mv maaih zuiz nyei guoqv. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, dorh sienx Yesu nyei mienh, mbuo buatc baamh gen nyei ziex nyungc mbuo buatc taux, yiem naaiv baamh gen maaih kouv naanc, maaih ziex nyungc nzauh, maaih ziex nyungc. Naaiv zorqv mbuo mangc taux Ging-Sou nor, norm ziangh hoc naaiv Tin-Hungh oc, yie nzutv zunv gorngv cou nyei oc, Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih bun ninh mbuo caux baamh mienh maaih jiu tong. Mv baac daauv doix baamh mienh oc, Tin-Hungh gorngv jienv yietc nyungc lingc mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac, hnamv Tin-Hungh. Meih hnamv yie nor, meih ei nyei lingc zoux, heuc ninh mbuo mv dungx nyanc mv zungh biouv. Haaix zungv yietc zeix daaih nzueic nyei, mv baac mv zungh biouv naaiv bun ninh mbuo muangx waac. Sortv ninh mbuo ginv muangx Tin-Hungh waac nor, ninh mbuo mv nyanc nor, ninh mbuo mv zuqc daic. Liuz ninh mbuo yiem wuov huingx naaic, ninh maaih yungz maengc nyei biouv nor, ninh mbuo nyanc jienv naaic yietc liuz mv zuqc daic mi'aqv. Yiem naaic huingx naaic hnangv nor oc, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih hnangv nor. Mv baac liuz daauv doix mienh, ninh mbuo laaic gorngv Tin-Hungh kuei ninh mbuo, heuc ninh mbuo mv duqv nyanc mv zungh biouv, weic zuqc mienv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv nyanc nor mv daic. Tin-Hungh gorngv nyanc nor daic, ninh gorngv nyanc mv daic. Ninh Naaiv ninh mbuo zuqc ginv oc, ninh mbuo ginv muangx mienv gorngv nyanc mv daic, ninh mbuo nyanc liuz oc, mv daaih gorngv ninh mbuo sin zuqc daic, mv baac ninh mbuo zuqc leih Tin-Hungh, ninh mbuo lingh wuonh oc. Hnangv nor weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh hnangv nor zoux oc, Tin-Hungh korv-lienh gorngv ninh mbuo, Tin-Hungh daaih lorz ninh, naaic gaax ninh yiem haaix. Ninh bingx jienv ninh zoux liuz zuiz ninh bingx Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv ninh yiem haaix nyei, mv baac Tin-Hungh oc daaih lorz ninh. Mv baac ninh mbuo laaic duqv gorngv longc ninh mbuo ganh haih njoux ninh mbuo ganh, ninh mbuo zorqv ndiangx-normh daaih gomv ninh mbuo ganh oc. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, ndiangx-normh mv haih njoux meih, nziaamv oix zuqc longc saeng-kuv maaih nyungc daic, zuqc daic div meih. Hnangv nor nor Tin-Hungh zorqv saeng-kuv daaih tengx ninh mbuo zoux oc. Da'yietv jiex nzunc Tin-Hungh longc saeng-kuv nyei nziaamv ziec, mv baac gomv jienv ninh mbuo zuiz, dorh saeng-kuv nyei ndopv daaih bun ninh mbuo, mv baac dorh saeng-kuv nziaamv daaih liouc cuotv. Tin-Hungh mbuox ninh oc, Tin-Hungh laengz jienv gorngv ninh oix bun ninh ba'gi yungh dorn, Yesu Giduc, daaih njoux ninh mbuo. Weic zuqc hnangv nor, oix zuqc maaih mienh daic div meih nyei zuiz. Liuz yiem loz-ngaengc waac oc, doic jiex doic ninh mbuo longc saeng-kuv ziec 1 hnyangx, ziec taux ziex 1 hnyangx oc. Liuz 2000 hnyangx jiex daaih oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh njiec daaih yiem baamh gen oc. Liuz ninh zoux ba'gi yungh dorn, ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz oc, ninh nyei nziaamv mv daaih gorngv fioux nzaaux mietc nzengc. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu oc, mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc nor dorh saeng-kuv mingh ziec, weic zuqc Yesu nyei nziaamv daic, ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Liuz Yesu daic liuz da'faam hnoi ninh nangh daaih oc, liuz ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Ninh laengz jienv gorngv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx, mingh mbenc ziangx dorngx oix daaih dorh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Liuz ninh yiem wuov zuov jienv oc, liuz nor ih zanc yiem jiu-baang 2000 hnyangx jiex daaih, mbuo nyei ziangh hoc haiz lauh, mv baac bun Tin-Hungh naaic mv lauh aqv. Liuz Tin-Hungh ninh mv maaih nyungc nqaeqv jienv mbu'ndongx. Liuz dieh nzunc dieh nyungc Tin-Hungh zoux nyei oc. Naaiv imminent return janx nyei waac gorngv mv maaih haaix nyungc zuqc cuotv daaih aqv. Liuz Yesu daaih oc, cingx daaih Ging-Sou ninh gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi. Yiem setv mueiz nyei hnoi maaih eix leiz gorngv yiem Yesu nzuonx liuz tin-dorngh daaih taux ih zanc naaiv benx setv mueiz nyei hnoi. Dieh nyungc Yesu daaih nor, Yesu njiec taux ndaamv-lungh, maaih nzatc mbui nyei daic mingh nyei mienh nangh daaih. Yesu daaih nyei coc, ih zanc norm coc daic mingh nyei mienh nyei lingh wuonh yiem taux Tin-Hungh yiem. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo nyei sin biopv njiec ndau mingh. Mv baac liuz nor se gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh sin biopv njiec ndau, ninh mbuo lingh wuonh yiem yiemh gen oc. Mv baac sienx Yesu mienh ninh mbuo daic liuz nor, ninh mbuo lingh wuonh yiem tin-dorngh. Ging-Sou gorngv fin-mienh dorh ninh mbuo mingh tin-dorngh. Yesu daaih da'nyeic nzunc oc, ninh mbuo lingh wuonh caux jienv daaih. Liuz ninh mbuo sin nyei ga'ndiev ndau deix nangh daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh duqv siang-sin. Ziangh jienv nyei wuov deix mienh oc, ninh mbuo aengx nangh daaih gapv Tin-Hungh yiem wuov ndaamv-lungh. Hnangv nor liuz oc, wuov nzunc hnoi naaic yiem wuov tin-dorngh oc, 7 hnyangx naaic ninh mbuo maaih, ninh mbuo heuc domh cing-jaa yinh. Mbuo mienh waac gorngv caux Tin-Hungh orn-lorqc yiem wuov maaih domh cing-jaa yinh yiem wuov tin-dorngh. Yiem naaic 7 hnyangx yiem naaiv baamh gen oc, yiem Laauc Yaangh Sou da'hmz zaang mingh wuov douc, buo hnyangx-bienx naaic I^saa^laa^en caux lungh ndiev maaih orn-lorqc oc, maaih orn-lorqc yiem naaiv lungh ndiev buo hnyangx-bienx naaic mv maaih sic haaix nyungc buatc longx nyei. Liuz buo hnyangx-bienx mingh wuov douc oc, maaih domh kouv naanc, the great tribulation, janx nyei waac gorngv m'deix 7 hnyangx nyei ziangh hoc hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi Yesu oc, mbuo buatc taux Yesu daaih njiec naaiv baamh gen daaih gunv jienv 1000 hnyangx. 1000 hnyangx coc ninh wuonx jienv mienv oc. Liuz wuov nzunc hnoi 1000 hnyangx naaic mienv haih cuotv daaih hoic. Liuz maaih baengh orn nyei. Liuz 1000 hnyangx jiex liuz Tin-Hungh aengx bungx mienv cuotv daaih oc. Liuz dauh mienv aengx doix-dekc Tin-Hungh nqa'haav laai wuov nzunc. Liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh zorqv mienv wuonx jienv oc, wuonx jienv yietc liuz nyei dorngx. Liuz daic mingh nyei mienh dongh mv gaengh sienx Yesu nyei mienh wuov deix oc, daic mingh nyei mienh wuov nzunc aengx nangh daaih oc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Liuz ninh mbuo zuqc zorqv zoi njiec yietc liuz mv daic douz-koiv. Liuz wuov nzunc hnangv nor jiex liuz oc, liuz Tin-Hungh siang-zeix lungh zeix ndau. Zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou oc, naaic deix naaic mengh nyei. Yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou naaic domh fangx naaic hnangv nor yie gorngv taux mbuox mbuo muangx taux weic naaiv zoux haaix nyungc Tin-Hungh oix zuqc zeix siang-lungh siang-ndau. Weic zuqc naaic mbuo buatc taux siang-lungh siang-ndau eix leiz naaic bun mbuo mangc taux zinh ndaangc Tin-Hungh zeix daaih ninh nyei mouz deic naaic hnangv nor, mv baac baamh mienh zoux liuz zuiz. Zuiz guoqv jienv oc taux dih hnoi ninh mietc nzengc, aengx zeix siang-lungh siang-ndau. Siang-lungh siang-ndau nyei eix leiz naaic, naaiv mv daan gorngv zeix da'nyeic nzunc jiez gorn oc, benx da'nyeic nzunc jiez gorn. Mv baac ei jienv douc waac mienh gorngv nyei waac hnangv I^saa^yaa Sou 65 zaang, 66 zaang, mbuo buatc gorngv jienv mengh nyei. Yo^han oc, buatc laauc yaangh sic ninh gorngv, Yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau. Naaiv mbuo buatc oc, yiem Laauc Yaangh Sou naaic, Tin-Hungh dorh Yo^han faaux taux tin-dorngh mingh, buatc dongh mv gaengh cuotv nyei sic, nqa'haav hingv nyei sic. Siang-lungh siang-ndau weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc loz nyei lungh, loz nyei ndau jiex nzengc mi'aqv, koiv yaac maiv maaih. Yietc nyungc ganh nyungc nyei oc, siang-lungh siang-ndau naaic mv maaih koiv mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo buatc taux naaiv corc mbuo hiuv duqv lungh qiex nyei jauv naaic, mbuo buatc duih mbiungc ndongc naaiv camv mv baac buatc koiv mv buangv oc. Tin-Hungh bun mbiungc njiec daaih, liemh njiec ndau daaih zoux gaeng-zuangx ziex nyungc maeng nyei. Mbiungc njiec daaih yiem jienv ndoqv njangx jienv mingh taux ndiev domh koiv. Yiem wuov koiv oc, mbuo buatc taux mbuonx aengx dorh jienv mbiungc faaux guaix lungh mingh oc, liuz aengx benx mbuonx daaih liuz hnoi aengx bungx mbiungc njiec daaih. Zoux ninh Tin-Hungh hnangv nor zoux guinh jienv mingh yungz naaiv zeix daaih nyei ga'naaiv oc, mbuoqc horngh gorngv kungx Tin-Hungh ganh haih zoux naaic hnangv nor hnangv. Mv baac yiem siang-lungh siang-ndau naaic mv maaih koiv mi'aqv, yaac mv buatc oc, yiem wuov norm cing-nzengc nyei zingh. Liuz gorngv Naaiv mbuo buatc ih zanc nyei naaiv baamh gen maaih Ye^lu^saa^lem Zingh nyei oc. Ye^lu^saa^lem Zingh maaih nyei, dongh Janx-Iu ninh mbuo a'hneiv gorngv mingh buoqc zaangc. Mv baac yiem siang-lungh siang-ndau yaac maaih siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, dongh cing-nzengc nyei zingh. Mv norm zingh naaiv dongh buoqc zaangc nyei gorn oc, dongh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh yiem tin-dorngh Tin-Hungh wuov njiec daaih. Mbuo buatc taux wuov norm zingh liuc leiz ziangx hnangv siang-mbuangz zorng jienv weic siang-laangh nor. Mbuo jangx duqv nyei saah? Naaiv Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic mbuo jangx duqv oc. Yesu ganh gorngv waac-meiv wuov, ninh daaih hnangv siang-laangh nor, maaih biaa dauh guai nyei sieqv dorn, biaa dauh hngongx nyei sieqv dorn oc, ninh mbuo mbenc ziangx mingh taux oc, maaih deix biaa dauh guai daaih dorh jienv youh mingh taux zuov, dorh jienv dang dorh jienv youh mingh zuov. Hngongx wuov deix dorh jienv dang mingh hnangv. Zuov gorx liuz youh nzengc aqv, mingh lorz youh oc. Dang daic aqv, mingh lorz youh. Mingh gorx liuz nzuonx daaih, siang-laangh daaih mi'aqv, piatv mi'aqv. Mbuo zuqc mbenc jienv hnangv guai nyei mienh. Siang-mbuangz naaic hnangv nor mbenc oc. Mbuo jiu-baang mienh, Ging-Sou gorngv jiu-baang mienh benx siang-mbuangz. Yesu zoux mbuo nyei siang-laangh. Siang-mbuangz naaic yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih fu'jueiv wuov deix oc. Maaih deix mbuo buatc mbuo fu'jueiv fai mbuo muoz-doic fai zoux cing-jaa oc. Mv gunv meih ziangh hnangv nor baac, taux meih dorng jaa norm hnoi naaic, meih zoux sieqv dorn naaic, meih oix zorng dongh nzueic jiex meih maaih nyei. Weic zuqc zoux haaix nyungc zorng nzueic jiex oc? Weic zuqc zorng nzueic gorx mv bun meih nyei nqox buatc meih. Zorng nzueic gorx liemh mienh yietc zungv zueiz jienv wuov jiu-baang oc. Liuz nor wuov zuqc hnoi meih yietv cuotv norm gaengh ndaangc, yietv taux wuov ndiev gaengh oc, liuz haaix dauh mangc meih, haaix dauh jiez sin daaih guinh ninh mbuo nqorngv daaih mangc meih, liuz ninh mbuo nzuih zungv siangx morngx jienv haih gapc. Weic zuqc ninh mbuo buatc meih nzueic gorx, weic zuqc meih zorng duqv nzueic gorx weic wuov dauh siang-laangh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Meih longc nzengc nyungc-nyungc za'eix, longc nzengc meih nyei zinh nyaanh zoux daaih weic zuqc hnangv nor, weic zuqc meih oix bun wuov dauh mienh buatc wuov norm fangx liuz yietc liuz mv haih la'kuqv jangx taux norm fangx bun taux meih. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo buatc taux oc, hnangv siang-mbuangz zorng nzueic juov jienv siang-laangh. Ih zanc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc zorng nzueic juov jienv siang-laangh weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix zanc siang-laangh daaih. Yesu daaih naaic mv maaih haaix nyungc zuqc nqaeqv jienv oc, mv maaih haaix nyungc zuqc gorngv cuotv daaih liuz Yesu daaih. Yesu ih zanc haih daaih, ih hnoi haih daaih, yiem naaiv mingh 2000 hnyangx haih daaih, 10000 hnyangx daaih, ninh nyei ziangh hoc naaic mv maaih haaix dauh hiuv duqv. Yesu ganh gorngv oc, ninh daaih ziangh hoc naaic mv maaih haaix dauh hiuv duqv, hnangv janx-zaqc nor. Janx-zaqc ninh mv gorngv mbuox meih gorngv yie mingh mbuo biauv luv mbuo liuz daaih mbuox mbuo liuz mbuo mbenc jienv zeix. Ging-Sou heuc mbuo mbenc jienv, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc janx-zaqc daaih. Yietc nyungc mv fih hnangv se oc, janx-zaqc daaih zoux waaic, Yesu daaih zoux longx, daaih dorh mbuo caux ninh yietc liuz yiem. Ninh gorngv nzatc mbui wuov zanc, weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv se gorngv Yesu daaih ziangh hoc naaic, mbuo mv maaih ziangh hoc yienc aqv. Mv maaih ziangh hoc gorngv goiv oc. Weic zuqc nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh nangh daaih hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang ninh hnangv naaiv gorngv jienv mengh nyei. Mbuo doqc taux naaic, cing-nzengc nyei siang-Ye^lu^saa^lem Zingh zoux daaih bun cing-nzengc nyei siang-mbuangz mienh yiem. Baulo ninh gorngv siang-zeix jiex daaih, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo benx siang-zeix daaih. Zoux haaix nyungc mbuo haih duqv yiem norm siang-cing-nzengc nyei zingh oc? Weic zuqc mbuo benx siang-zeix daaih. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, ninh zungv jiez gorn bun mbuo, mbuo benx siang-yungz jiex daaih. Ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc naaiv ninh njaaux taux mbuo, mbuo muangx longx joux waac, ninh gorngv loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Hnangv lungh hnangv ndau nor, loz nyei lungh, loz nyei ndau jiex nzengc, yietc zungv zeiz siang nyei ndau oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv yie gorngv nor, mbuo hnangv nor liuc leiz ziangx benx siang-mbuangz oc. Ninh gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc jiex nzengc. Maaih leiz gorngv se gorngv mbuo duqv Yesu njoux nyei mienh, mv zeiz gorngv mbuo ganh sienx Yesu oc. Mbuo ganh mv haih sienx weic zuqc zuiz-mienh. Cuotv liuz Tin-Hungh koi mbuo nyei m'zing nqoi daaih, koi mbuo hnyouv nqoi daaih, tor mbuo nzuonx daaih sienx ninh. Ging-Sou ninh gorngv zuiz-mienh naaic mv maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh. Ninh gorngv cuotv liuz Tin-Hungh daaih lorz. Yesu se daaih gorngv yie daaih lorz mienh, butv baengc nyei mienh, butv zuiz nyei baengc nyei mienh. Wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc taux hnangv naaic nor, mbuo sienx Yesu mienh, duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc gengh zuqc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Maaih leiz gorngv mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu liuz daaih dongh wuov laanh mienh. Loz nyei jauv jiex nzengc mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo nyei maengc, loz-maengc naaic jiex nzengc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo oc. Se gorngv Tin-Hungh njoux mbuo daaih nor, mbuo yiem Tin-Hungh buoz-zaangc orn, mbuo mv haih ndortv njoux en nyei mienh. Hnangv nor mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc ziangh zuangv oc, ziangh zuangv dongh mbuo sienx nyei Ging-Sou. Mbuo nyei behavior oc, zuqc reflect on mbuo nyei belief in the Word of God. Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux mbuo oc, mbuo zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor, meih hnangv nor hiuv duqv gorngv meih sienx oc, weic zuqc meih ziangh ei jienv meih sienx nyei. Naaic hnangv nor oc, ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm lungh ndiev oc, douz oix buov nzengc hnangv Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc taux 13 yiemc gorngv nor. Yiem siang-lungh siang-ndau naaic maaih siec nyungc oc. Siec nyungc mv maaih, a'jang gorngv maiv maaih koiv da'yietv nyungc oc. Da'nyeic nyungc oc, maiv maaih haaix dauh daic. Yiem tin-dorngh naaic hnangv nor, fai gorngv yiem siang-lungh siang-ndau oc, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, maiv maaih haaix dauh mun, maiv maaih haaix dauh zuqc Tin-Hungh zioux. Maaih eix leiz gorngv maiv maaih haaix dauh maaih zuiz aqv. Yiem tin-dorngh naaic maaih zuiz mienh maiv haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv oc. Weic zuqc hnyouv mbuo zorngv mbuo mv duqv Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux nzengc, mbuo zuiz-mienh hnangv nor duqv bieqc cing-nzengc nyei guoqv oc. Weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo, Zaangc Diex mangc mbuo nor mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo, buatc ninh Dorn zoux nyei gong div mbuo hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mv maaih lungh muonz zanc weic zuqc Yesu zoux njang yiem wuov. Mv deix siec nyungc mv maaih yiem naaiv siang-lungh siang-ndau naaic gengh longx gauh bun mbuo. Maaih haaix dauh mv oix yiem nyungc deic-bung? Maaih haaix dauh mv oix yiem? Meih hnamv gaax, se gorngv mbuo nyei deic-bung mv maaih nzauh nor, ndongc haaix njien-youh? Mbuo nyei deic-bung mv maaih nyiemv, mv maaih mun, mv maaih kouv. Zinh ndaangc jiez gorn naaic, Aa^ndam caux Haawaa zoux gong naaic mv kouv oc. Mv zeiz gorngv hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo zoux liuz zuiz, nqimv cuotv, miev cuotv daaih, ninh mbuo sai zuqc cuotv hanc, sai zuqc kouv. Naaic mbuo buatc taux maaih ziex nyungc zuiz zoux hoic. Weic naaiv ninh gorngv nyungc-nyungc njunh jienv yiem, diev jienv oc, diev jienv zuov taux Ziouv daaih nyei hnoi. Hnangv nor bun mbuo mangc taux siang-lungh siang-ndau fai tin-dorngh oc, se sienx Yesu mienh yietc liuz yiem nyei dorngx. Mv baac deic nyuoqc, Ging-Sou gorngv deic nyuoqc se mv sienx Tin-Hungh mienh yiem yietc liuz nyei dorngx. Naaiv ninh bun mbuo nqaengc gorngv i nyungc hnangv oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen nor, mbuo nzuonx seix liuz maaih i norm dorngx mingh hnangv. Yesu ninh gorngv jienv mengh nyei oc, bun mbuo mangc taux. Mbuo buatc taux butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv yaac buatc mengh nyei qiex dangx wuov zanc, mv gunv meih sienx fai mv sienx Yesu, meih daaih zuqc biopv nyei, maaih zuqc zangx nyei. Mv baac meih daic liuz oc, meih lingh wuonh, meih mingh haaix norm dorngx naaic mv fih hnangv. Maaih dauh oc, fin-mienh dorh mingh tin-dorngh, maaih dauh mingh yiem yiemh gen, sienx Tin-Hungh dauh mingh tin-dorngh. Mbuo haaix nor mingh tin-dorngh oc, mv zeiz gorngv mbuo zic duqv, mv baac weic mbuo sienx kaux Yesu. Siang-lungh siang-ndau se hnangv I^nden Huingx nor oc, hnangv I^nden Huingx ndaangc dongh mv gaengh baamz zuiz ziangh hoc. Hnangv nor maaih orn-lorqc. Mbuo buatc taux mbuo baamh mienh hnamv zaaic naaiv naaic hnangv nor, maiv maaih zuiz, maiv maaih zuiz nyei dorngx, mv maaih zuqc daic nyei dorngx, mv zuqc mun nyei dorngx, mv zuqc nzauh nyei dorngx, mv zuqc kouv nyei dorngx naaic, mbuo zuiz-mienh hnamv zaaic. Weic naaiv mbuo buatc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx ninh gorngv mbuo hnamv zaaic, mbuo mv haiz jiex, mv buatc jiex nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, yietc liuz oc, mbuo gorngv yietc nyungc siang-lungh siang-ndau, fai maaih siang Ye^lu^saa^lem Zingh buoqc zaangc nyei dorngx oc. Yiem wuov tin-dorngh mbuo maaih qangx buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc hoqc buoqc zaangc, liuz taux tin-dorngh mbuo se daaih buoqc zaangc. Naaiv norm zingh oc, yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh porv gauh muonc deix yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang ninh hnangv naaiv gorngv, fin-mienh aengx bun yie mangc yungz maengc wuov norm, yungz maengc wuov diuh ndaaih buatc nzang haic hnangv gingx zaanv nor, yiem Tin-Hungh caux ba'gi yungh dorn nyei weic cuotv daaih. Ninh gorngv yiem norm siang-lungh siang-ndau nor, maaih diuh wuom yiem Tin-Hungh nyei weic, yiem Yesu nyei weic cuotv daaih benx yungz maengc nyei wuom. Ninh gorngv yaac liouc njiec gan zingh, gan zingh nyei domh jauv mbu'ndongx mingh. I bung, ninh gorngv i bung ndaaih ga'hlen oc, yietc bung maaih zungh yungz maengc nyei biouv nyei ndiangx. Mbuo jangx duqv yiem Tin-Hungh zeix nyei huingx, yiem I^nden Huingx wuov maaih zungh biouv yungz maengc, mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz daaih, Tin-Hungh bun fin-mienh dangv jienv mv bun ninh mbuo nyanc. Weic zuqc se gorngv ninh mbuo nyanc nor ninh mv daic aqv oc. Mv baac ninh mbuo mv nyanc weic zuqc daic. Liuz yungz maengc nyei biouv yiem wuov tin-dorngh, yiem wuov siang-lungh siang-ndau aengx maaih. I bung, ninh gorngv i bung ndaaih ga'hlen yietc bung maaih zungh yungz maengc nyei biouv nyei ndiangx. Yietc hnyangx ziangh 12 torngx biouv, yietc hlaax yietc torngx. Ndiangx nyei normh yaac weic zorc longx maanc guoqv mienh. Mv nyungc biouv nyei normh naaic benx ndie oc, bun mbuo mv zuqc daic. Ninh mbuo ziouc duqv buatc ninh nyei hmien yaac maaih ninh nyei mbuox fiev jienv yiem ninh mbuo nyei biorngh. Yangh naaiv jiex maiv maaih lungh muonz zanc, ninh mbuo yaac maiv qiemx zuqc longc dang fai mba'hnoi ziux njang, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix zoux ninh mbuo nyei njang. Ninh mbuo yaac yietc liuz duqv zoux Tin-Hungh gunv taux maanc gouv maanc doic. Ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh gunv taux maanc gouv maanc doic. Mbuo hnamv zaaic oc, yiem tin-dorngh siang-lungh siang-ndau hnangv nor. Yiem I^nden Huingx maaih yungz maengc nyei biouv, yiem siang-lungh siang-ndau yaac maaih yungz maengc nyei biouv. Cingx daaih yietc liuz mv zuqc daic. Duqv nyanc oc, yietc liuz mv zuqc daic. Naaiv mbuo hnamv taux gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei, gorngv taux siang-lungh siang-ndau. Hnangv naaic siang-lungh siang-ndau nyei mouz deic naaic haaix nyungc oc? Tin-Hungh aengx zeix siang-lungh siang-ndau weic zuqc Aa^ndam caux Haawaa zoux nyei zuiz. Ninh zeix daaih oc, zeix mv norm daaih liuz, mbuo buatc oc, ninh zeix mbuo yiem jienv norm baamh gen nor, zuiz guoqv zuqc. Zorqv mbuo doqc I^saa^yaa Sou mbuo buatc oc, mienv nyei hungh, Saadaan oc, benx yietc dauh domh fin-mienh, njang-laangc jiex wuov dauh fin-mienh. Yiem wuov tin-dorngh oc, buatc fin-mienh zaangc Tin-Hungh. Ninh hnyouv ninh hnamv oix gorngv ninh oix mienh zaangc ninh. Ninh oix zueiz gauh hnangv, ninh oix zueiz Tin-Hungh nyei weic. Ninh hnyouv hnangv nor hnamv hnangv, zuqc Tin-Hungh zunc cuotv yiem tin-dorngh. Liuz ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac ninh yietc nyungc haih zoux naaic, dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh mienh. Ninh haih noic duqv, ninh hiuv duqv gorngv mienv, hiuv duqv gorngv mienv caux yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh mbuo mv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac yietc nyungc ninh mbuo haih zoux naaic, ninh mbuo haih noic duqv Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv nyei mienh, caux jienv ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mienv muangh jienv mienh nyei m'zing, bun ninh mbuo mv buatc taux kuv fienx. Se gorngv maiv haih buatc taux kuv fienx nyei mienh oc, mingh tin-dorngh mingh deic nyuoqc naaic, maaih haaix dauh ginv mingh deic nyuoqc? Mv baac haaix dauh ginv sienx Yesu, wuov dauh ginv mingh deic nyuoqc. Naaic hnangv nor ginv. Naaic mienh ziouc hnangv nor ginv oc, weic zuqc mienv nyei hungh muangh jienv ninh mbuo m'zing, bun ninh mbuo mv buatc zien leiz. Mbuo nyei gong oc, mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix dauh Tin-Hungh ginv bun ninh mbuo mingh tin-dorngh, mv baac mbuo nyei gong mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Mbuo mv haih njoux mienh oc. Mv gunv mbuo ndongc haaix gorngv mv baac gorngv deix waac, nzamc deix waac naaic mv zeiz duqv njoux nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo laaic duqv gorngv, O, yie sienx Yesu, mienh dorh yie gorngv deix waac naaic duqv njoux, nzamc ninh deix waac duqv njoux, mv zeiz oc. Hnangv nor meih zorqv meih nzamc ninh deix waac duqv njoux nor, meih zuov jienv meih aav lamh daic aqv, meih nzamc deix waac duqv mi'aqv oc. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Sienx Yesu naaic mbuo buatc mv zeiz hnangv nor nzamc deix waac. Meih mv zuqc gorngv taux deix waac, meih mv haih gorngv haaix nyungc waac gorngv, Tov meih jangx taux yie oc. Hnangv nor haih duqv njoux mi'aqv, weic zuqc ninh sienx kaux Yesu. Orqc, ninh yiem ninh hnyouv hnamv gorngv, Yie muoqv liuz ninh nyei lui nor, daaih nyei baengc longx orqc, gengh yietv huo liuz hnangv. Ninh mv zuqc gorngv taux nzamc haaix nyungc waac sienx Yesu orqc. Weic zuqc ninh sienx gorngv ninh muoqv liuz longx, ninh muoqv orqc, ninh ziouc longx. Wuov dauh sieqv dorn maaih hutv nyei baengc duqv 12 hnyangx wuov. Mbuo buatc sienx fim naaic ninh mbuo zoux cuotv daaih. Ging-Sou gorngv haaix dauh mv maaih sienx fim mv haih zoux horpc Tin-Hungh hnyouv. Sienx fim naaic zuqc sienx dingc Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux, ei jienv ninh waac. Tin-Hungh gorngv ninh oix liuc leiz, oix zeix siang-lungh siang-ndau. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo zungv mv hiuv duqv naaic. Mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc yiem yietc liuz nyei dorngx. Hnangv nor meih hnangv nor sienx dongh meih mv hiuv nyei orqc. Naaiv gengh jienv gorngv siang-lungh siang-ndau nyei mouz deic naaic, mbuo buatc taux bun mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang. Corc meih mv hiuv duqv Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang naaic, meih mv hiuv duqv taux gorngv siang-lungh siang-ndau nyei mouz deic. Weic naaic meih zuqc nzuonx mingh mangc oc, yiem Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang mingh taux da'nyeic zaang oc, mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix nyei mouz deic, Tin-Hungh zeix baamh gen da'yietv jiex nzunc zeix nyei mouz deic haaix nyungc. Ninh zeix baamh mienh daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Mbuo baamh mienh nor, Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo, ninh zuoqc mbuo naaic weic zuqc mbuo maaih ninh fangx zeiv. Mbuo mienh nyei waac heuc lingh wuonh nor. Mienh waac gorngv lingh wuonh, meih naaic 10 dauh mienh lingh wuonh, meih mv hiuv duqv haaix nyungc. Mv baac Ging-Sou ninh mbuo gorngv naaic, mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih fangx zeiv oc. Hnangv nor, ninh zeix baamh mienh daaih maaih ninh fangx zeiv. Tin-Hungh mv daan zeix lungh zeix ndau oc, ninh zeix yiem ndau, yiem lungh, ninh zeix lungh zeix ndau daaih oc, zeix yiem lungh yiem ndau nyei ga'naaiv oc, zeix norqc, zeix ziex nyungc, zeix baamh mienh taux setv mueiz nyungc-nyungc ninh gorngv cuotv nzengc daaih. Ninh gorngv haaix cuotv nzengc daaih, zeix nyungc-nyungc ninh gorngv haaix cuotv daaih, longc hatc maaz gorngv haaix cuotv daaih. Mv baac taux baamh mienh ninh longc ninh buoz zoux. Ging-Sou ninh gorngv ninh gengh longc hnyouv gorngv zoux oc, zeix mbuo daaih, longc nie zoux daaih, mv baac ninh biomv ninh qiex bieqc bun mbuo. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, mbuo mienh waac heuc lingh wuonh. Ninh bun qiex mbuo, bun mbuo maaih lingh wuonh, fai gorngv bun mbuo haih ziangh. Ninh se gorngv meih nzuonx seix nor, meih nzuonx seix naaic meih qiex leih meih nyei sin oc. Mbuo mienh waac gorngv lingh wuonh. Se wuov zuqc hnangv naaic meih lingh wuonh mingh tin-dorngh oc. Corc meih sienx Yesu mienh, meih qiex dangx wuov zanc lingh wuonh oc, meih nqipv m'zing nyei naaiv baamh gen oc, meih nyei lingh wuonh nungx m'zing naaic, dieh nzunc naaic yiem wuov tin-dorngh. Mbuo buatc taux maaih tin-dorngh nyei sin oc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo buatc taux, liuz wuov zuqc hnoi mbuo nyei lingh wuonh, hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei lingh wuonh aengx caux jienv ninh daaih, mbuo daic mingh nyei sin aengx nangh daaih oc, aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh nyei sin oc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo aengx maaih siang-sin. Maaih mienh laaic gorngv ih zanc ninh nzuonx seix ninh duqv siang-sin, mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv taux Yesu daaih da'nyeic nzunc. Mbuo mangc da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang naaic mengh nyei. Ging-Sou naaiv gorngv jienv mengh nyei oc. Tin-Hungh ninh oix ninh zeix daaih nyei mienh lengc jeiv nyei oc, maaih biei nyungc zoux. Ninh zeix baamh mienh daaih maaih biei nyungc. Da'yietv oc, ninh oix baamh mienh maaih fu'jueiv. Maaih fu'jueiv hiaangx gormx lungh ndiev, ninh zeix daaih hnangv nor. Weic naaiv yiem tin-dorngh mv maaih dorng jaa oc. Yiem naaiv baamh gen maaih dorng jaa weic zuqc dorng jaa bun mbuo maaih fu'jueiv hiaangx. Yiem tin-dorngh naaic mbuo mv zuqc dorng jaa mi'aqv, weic zuqc Yesu ganh gorngv oc, weic zuqc mbuo mv zuqc maaih fu'jueiv. Ninh mouz deic zeix mbuo yiem naaiv baamh gen naaic, mbuo haih dorng jaa naaic weic zuqc maaih fu'jueiv. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh heuc mbuo goux Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv. Mbuo saeng-kuv ziex nyungc oc, Tin-Hungh heuc Aa^ndam caux Haawaa goux oc, cuotv mbuox, tengx ninh mbuo cuotv mbuox. Mv daan hnangv oc, da'faam nyungc oc, oix zuqc gunv yiem koiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux nyungc-nyungc maaih nyei nyorng ga'naaiv, ga'naaiv ziex nyungc. Yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang, Aa^ndam caux Haawaa naaic ninh mbuo zoux liuz, mbuo hnangv zoux oc, mv deix naaiv Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei gong. Mv baac liuz ninh mbuo zoux liuz zuiz oc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv mv zungh biouv naaiv mv dungx nyanc hnangv. Zungh zungh nzueic fih hnangv, mv baac mv zungh naaiv benx muangx waac, ginv muangx waac. Ninh mbuo zoux liuz zuiz oc, ninh mbuo muangx mienv liuz hnangv nor, muangx mienv liuz wuov nzunc hnoi hnangv nor zoux, horpc zuqc gunv oc, ninh mbuo horpc zuqc gunv saeng-kuv, daaux nzuonx saeng-kuv daaih ngaatc ninh mbuo. Ninh mbuo horpc zuqc goux huingx goux deix miev oc, zoux daaux nzuonx miev daaih hoic ninh mbuo. Zuiz naaic hnangv nor nyei, zuiz naaic haaix zanc daaux nzuonx daaih hoic mbuo hnangv nor. Corc mbuo buatc yiem Tin Deic Douh mbuo bieqc hnyouv naaic nor mbuo hiuv duqv oc, zuiz oc, zuiz jaax-zinh naaic daaih bun mbuo zuqc daic. Maaih fu'jueiv horpc zuqc maaih orn-lorqc, daaux nzuonx maaih fu'jueiv mun kouv. Mbuo buatc oc, yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang 16 mingh taux 18. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux mv daan ninh mbuo baamz zuiz hoic zuqc ninh mbuo ganh, baamz zuiz hoic zuqc zeix daaih nyei nyungc-nyungc ziex nyungc nyei, liemh lungh liemh ndau zuqc dingc zuiz nzengc. Mv daan gorngv mienv zuqc dingc hnangv oc, ziex nyungc saeng-kuv zuqc kouv zuqc daic nzengc, weic zuqc ninh mbuo benx daauv doix mienh, ninh mbuo benx buonv nyei mienh. Weic Aa^ndam caux Haawaa piatv Tin-Hungh nyei mouz deic caux Tin-Hungh paaiv nyei gong, ninh mbuo zoux hoic lungh ndiev mienh. Weic naaiv Lomaa Sou ninh gorngv laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, lungh ndiev mienh benx zuiz-mienh. Mv baac laaix Yesu Giduc zoux horpc, haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc wuov deix oc, duqv horpc daaih, duqv caux Zaangc Diex horpc daaih, duqv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mbuo duqv njoux naaiv Janx nyei waac hnangv nor, mbuo zuiz-mienh mv haih mingh taux cing-nzengc nyei tin-dorngh. Mv baac Yesu ninh bun ninh nyei cing-nzengc nyei maengc mbuo. Liuz wuov zanc hnoi ninh nyei nziaamv daic weic mbuo oc. Liuz nor mbuo zipv Yesu naaic, mbuo zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Liuz ninh bun ninh cing-nzengc mbuo maengc nor, Zaangc Diex mangc mbuo oc, mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, hnangv meih faaux saanx meih zuqc daic aqv. Mv baac maaih dauh mienh gorngv meih mv bun ninh mv duqv daic, yie daic div ninh. Nor meih mv zuqc daic mi'aqv, mv baac maaih dauh mienh daic div ninh mi'aqv hnangv nor oc. Liuz nor se ninh mv zuqc daic hnangv nor. So bun mbuo mangc taux naaiv oc, zuiz hoic nyungc-nyungc, guoqv nyungc-nyungc. Weic Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz oc, guoqv taux nyungc-nyungc, hoic taux nyungc-nyungc nzengc. Daauv dauh dorn ninh mbuo yungz daaih oc, zungv daix ninh ganh youz. Mbuo buatc zuiz bieqc baamh gen daaih hnangv nor zoux nyei. Tin-Hungh daaih lorz ninh mbuo, daaih njoux ninh mbuo. Hnangv nor Tin-Hungh yaac laengz jienv gorngv, yie oix bun yie nyei Dorn daaih njoux meih mbuo. Tin-Hungh laengz jienv hnangv nor liuz, mbuo buatc taux Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax aengx nangh daaih, bun cing gorngv ninh zoux naaic horpc Tin-Hungh hnyouv oc. Yesu gorngv, yie mingh, wuov zanc hnoi Yesu oc, ninh aav lamh mingh tin-dorngh, ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Mbuo haiz mienh daic nor mbuo gorngv aqv oc. Maaih camv nyei mbuo haiz mienh daic nor mbuo dorh yiemc Ging-Sou daaih gorngv mbuox mienh. Yo^han Sou 14 zaang da'faam yiemc naaic. Mv baac naaic mv zeiz gorngv mienh daic hnangv. Naaic gorngv taux mbuox mbuo sienx Yesu mienh oc, Yesu oc, mbuo buatc zeix lungh zeix ndau oc, longc juqv hnoi zeix, siec hnoi ninh dingh jienv buangv nzengc. Mv baac baamh gen ndongc naaiv nzueic da'yietv nzunc oc. Yesu ninh gorngv ninh mingh liuc leiz ziangx, oix ninh liuc leiz ziangx, zeix siang-lungh siang-ndau mbuo hnamv zaic oc. Ging-Sou corc mbuo doqc deix Laauc Yaangh Sou mbuo gorngv taux gorngv mv deix wuom njiec, mv deix huingx, mv deix tin-dorngh, mv deix siang-lungh siang-ndau naaic haaix nzueic. Ninh nyei jauv naaic buangv nzengc jiem, buangv nzengc nyaanh ziex nyungc nyei oc. Mbuo hnamv zaic nyei, ndongc naaic nzueic njiemv njiemv nyei hnangv nor. Yiem naaiv mbuo buatc taux Yesu daaih da'nyeic nzunc dorh mbuo caux ninh yiem. Naaiv naaic mbuo buatc mv norm hoc naaiv Yesu yiem jienv tin-dorngh oc, Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv. Mv baac Yesu daaih da'nyeic nzunc dorh mbuo caux ninh yiem. Liuz wuov zanc hnoi oc, mbuo buatc taux daic nyei mienh nangh ndaangc liuz ziangh jienv mienh, mbuo buatc taux ziangh jienv nyei mienh, ninh mbuo goiv yienc daaih buangh Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Yiem naaiv baamh gen oc, maaih kouv naanc aqv, buo hnyangx-bienx oc, buo hnyangx-bienx maaih kouv naanc, buo hnyangx-bienx maaih kouv naanc, siec hnyangx kouv naanc nyei jauv oc, mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen, Janx nyei waac heuc the Great Tribulation. Hnangv naaiv domh kouv naanc mv deix buo hnyangx-bienx liuz, Yesu njiec daaih gunv jienv baamh gen 1000 hnyangx. Mienv nyei hungh oc, liuz mbuo buatc taux wuonx jienv nyei, Yesu 1000 hnyangx jiex liuz, bungx mienv nyei hungh cuotv daaih. Mienv nyei hungh aengx doix-dekc nzunc. Yesu zorqv ninh zoi njiec yietc liuz mv daic douz-koiv liuz, liuz daic mingh nyei mienh oc, dongh mv sienx Ziouv nyei mienh yiem koiv daic. Yiem haaix ndau daic baac ninh mbuo mbungv ninh mbuo haaix nyungc oc, bun gapv zunv daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien, ninh mbuo heuc domh weic nyei baeqc oc. Domh baeqc nyei weic dongh Tin-Hungh dingc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh nyei zuiz. Liuz zuqc hnoi mbuo laaic duqv gorngv mbuo duqv nangh daaih hnangv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nangh daaih duqv caux Tin-Hungh yiem, ninh mbuo nangh daaih zuqc dingc zuiz zoi njiec liuz daic nyei douz-koiv. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, liuz zuqc hnoi ninh zeix siang-lungh siang-ndau. Mbuo hiuv duqv naaiv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou ninh gorngv duqv mengh nyei oc. Doqc Laauc Yaangh Sou, Laauc Yaangh Sou naaic mbuo buatc da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix zaang naaic cuotv jiex daaih oc. Da'hmz, da'luoqc mingh taux 20 zaang naaic mv gaengh cuotv oc. 21 zaang aengx nzuonx daaih taux Yo^han nyei ziangh hoc. Corc mbuo longc deix ziangh hoc doqc naaic, mv deix yie nzutv zunv ganh gorngv cou gorngv mv baac corc mbuo hiuv duqv nyei, mbuo baaux yietc nzung gorngv taux naaic, mbuo doqc nyei Ging-Sou gorngv taux naaic, weic zuqc yie sienx gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh nor, yie gorngv cou mv baac mbuo bieqc hnyouv nyei, mv zuqc porv haaix muonc. Corc mbuo mv doqc Ging-Sou mienh, yie gorngv cou mv deix nor mbuo haih janx nyei waac gorngv nor, mbuo piatv mi'aqv oc. Duqv yiem siang-lungh siang-ndau nyei mienh, haaix nyungc mienh oc? Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, duqv yiem siang-lungh siang-ndau yietc liuz yiem nyei dorngx. Tin-Hungh nyei mienh se maaih mbuox yiem jienv ziangh maengc daan. Maaih mbuox yiem ziangh maengc daan oc. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc mingh taux 15 yiemc. Yiem naaic norm dorngx oc, benx siang-mbuangz nyei mienh, zuotc siang-laangh nyei mienh. Yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Mv baac mbuo buatc oc, mv baac naaic mv maaih mbuox nyei mienh, mv maaih mbuox yiem ziangh maengc daan nyei mienh nor, ninh mbuo zuqc mingh ndortv deic nyuoqc. Laauc Yaangh Sou 21 zaang 18 gorngv, mv baac daamv faix nyei mienh wuov deix, daamv faix hnangv nor, mv zeiz gorngv, yie maiv doix janx-daic, yie daamv faix, mv zeiz oc. Naaic mv zeiz dongh nyungc daamv faix. Mbuo oc, maaih camv nyei Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv mengh nyei. Mbuo jangx duqv haic, Yesu gorngv mbuox Bide oc, Bide gorngv, meih gengh Tin-Hungh, bun yie cuotv nzangv maah! Wuov deix daamv faix gorngv gamh nziex gorngv oix daic haic yiem domh nziaaux yiem wuov koiv oc. Bide ninh cuotv nzangv mingh. Cuotv yangh wuom naaic mv maaih haaix dauh zoux jiex oc, mv baac ninh sienx Yesu gorngv nyei waac. Mbuo daamv hlo nyei sienx Yesu gorngv nyei waac nyei fai mbuo mv sienx? Yesu nyei waac mengh naaic mbuo sienx nyei fai oc? Siang-lungh siang-ndau ninh gorngv ninh oix zeix naaic mbuo sienx nyei fai? Mbuo mv sienx ninh gorngv nyei waac naaic mbuo hnangv sienx ninh? Mv daan hnangv zoux ninh gorngv mv sienx wuov deix, daamv faix wuov deix, mv sienx wuov deix, mbuo hiuv duqv nyei oc, mv sienx Tin-Hungh wuov deix, zoux gamh nziev nyei sic wuov deix oc, zoux mv cing-nzengc nyei mienh, daix mienh, nziaauc sieqv nziaauc dorn, zoux faatv, baaix miuc-fangx, caux yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh. Maaih deix gorngv, o, yie mv zoux nyungc zuiz. Nyungc zuiz naaiv gauh hlo deix mv bei oc. Zuiz bun taux Tin-Hungh daaih zuiz oc. Mbuo buatc taux gorngv-baeqc mienh daaih caux wuov deix zuiz daaih buatc yiem jienv nyei. Maaih deix gorngv, yie mv zoux dongh gu'nguaaic deix zuiz oc. Mv baac mbuo gorngv waac naaic zien nyei fai, fai gorngv-baeqc, gorngv hmuangv nyei fai oc? Naaic fih hnangv nyei, yie gorngv mbuox yiem mbuo jiu-baang oc, meih gorngv zien nor meih mingh haaix ndau gorngv fih hnangv nyei. Meih mv gorngv zien nor, mv nzunc meih gorngv nyungc, mv nzunc meih gorngv nyungc, dangh meih jangx duqv meih gorngv nyungc, gorngv lauh deix mienh zieqv duqv meih gorngv zien mi'aqv oc. Gorngv zien nor meih haaix ndau baac meih gorngv fih hnangv nyei, meih mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Yiem mbuo maengc naaiv hnangv nor oc. Weic naaiv gorngv haaix laanh mienh, mbuo buatc taux mv maaih mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan nyei mienh, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, zuqc dingc zuiz, zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc zoi njiec mv daic nyei douz-koiv. Naaiv se mbuo mienh nyei waac gorngv naaiv se wuov mv nyungc douz-koiv naaiv benx da'nyeic nzunc daic. Naaiv mbuo muangx longx joux waac da'nyeic nzunc oc. Mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo cuotv seix yietc nzunc dongh maa yungz daaih oc. Da'nyeic nzunc mbuo cuotv seix nor, siang-yungz jiex daaih, Singx Lingh yungz daaih oc. Se gorngv mbuo cuotv seix i nzunc nor, cuotv seix i nzunc nyei mienh daic yietc nzunc hnangv. Mbuo nyei sin daic liuz, dingc hnoi mbuo nyei sin daic liuz, Yesu daaih, mbuo nangh daaih oc, mbuo mv zuqc daic, mv zuqc mingh yiem koiv yietc liuz yietc seix leih Tin-Hungh zuqc daic. Mbuo lingh wuonh oc. Mv baac se gorngv meih cuotv seix yietc nzunc hnangv, meih mv sienx Yesu, mv siang-yungz jiex daaih, meih daic nzunc ih zanc meih nyei sin oc. Dingc hnoi meih daic liuz biopv jienv dongh Yesu dingc zuiz yiem wuov baeqc wuov norm weic, 1000 hnyangx jiex liuz ninh gunv baamh gen coc, meih aengx nangh daaih, ninh oix zuqc dingc meih zuiz, zoi njiec yietc liuz mv daic nyei douz-koiv. Da'nyeic wuov nzunc daic dongh naaic aqv oc, leih Tin-Hungh go yietc liuz seix. Cuotv seix yietc nzunc oc, daic i nzunc. Cuotv seix i nzunc daic yietc nzunc. Mbuo siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, loz nyei nyungc jiex daaih benx siang jiex daaih. Cuotv seix i nzunc nyei mienh hnangv nor. Hnangv nor ninh gorngv yiem tin-dorngh ninh gorngv haaix dauh mv maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Mbuox naaic jienv gorngv fungc aqv yiem tin-dorngh. Maaih deix mienh naaiv baamh gen oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou gorngv mbuox naaic gauh jaaix jiex meih maaih nyei jiem-nyaanh. Meih nyei mbuox naaic, meih nyei mengh, meih nyei maengc, meih nyei mengh hoc, meih nyei mengh sing, meih hnangv nor ziangh. Mienh gorngv taux meih mbuox, weic naaiv jienv gorngv mbuo goux jienv mbuo nyei mbuox oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem tin-dorngh naaic mbuo maaih mbuox nyei. Maaih mbuox maaih leiz gorngv haih jiu tong. Yie oix caux meih gorngv waac naaic, yie gorngv, o, heuc haaix dauh haaix dauh oc. Liuz caux meih gorngv liuz meih mbuox caux meih gorngv waac naaic maaih jiu tong. Maaih leiz gorngv yiem tin-dorngh naaic mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong, mbuo caux doic maaih jiu tong. Yie caux nyei hmuangv doic haih jiu tong yiem tin-dorngh weic zuqc maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Mv baac yiem deic nyuoqc naaic mv maaih mbuox oc. Haaix dauh mv maaih mbuox yiem ziangh maengc daan daaih zoi njiec deic nyuoqc. Yiem deic nyuoqc naaic mv maaih jiu tong, mv maaih mbuox, mv maaih heuc doic, yietc liuz kouv. Mbuo buatc da'hnangv wuov dauh butv-zoih mienh jangx duqv saah? Ninh mv maaih mbuox oc. Mv dauh butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor, maaih deix mienh ninh mbuo doqc taux naaic ninh mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc ninh mv maaih mbuox oc. Butv-zoih mienh horpc zuqc maaih mbuox ga'naaiv. Mv dauh naaiv mienh jiex mienh liemh mv maaih hnaangx nyanc, daaih tov hnangv hmeiv nyanc, juv mbiec ninh nyei mienh yaac maaih mbuox heuc Laa^saa^latv yiem wuov tin-dorngh. Mv baac mv dauh mienh yiem deic nyuoqc, butv-zoih mienh mv maaih mbuox, weic zuqc yiem deic nyuoqc naaic mv maaih mbuox, diev kouv nyei mienh mv maaih jiu tong. Naaiv eix leiz naaiv hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh duqv yiem siang-lungh siang-ndau yietc liuz yiem nyei dorngx nyei mienh se sienx Yesu nyei mienh. Mbuox yiem ziangh maengc daan nyei mienh, mbuo maaih jiu tong yiem tin-dorngh. Haiz gorngv yie mangc mv duqv taux oc, dongh caux mbuo zoux muoz-doic nzuonx seix ndaangc. Weic naaiv zorqv mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mienh nzuonx seix heuc mbuo mv dungx nyiemv hnangv maiv maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh nyiemv nor. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo mingh ndaangc liuz, mv lauh mbuo aengx duqv mingh caux ninh mbuo yietc liuz yiem nyei, mbuo aengx duqv caux ninh mbuo jiu tong. Se gorngv yiem tin-dorngh mbuo mv haih jiu tong, mbuo mv hiuv duqv doic nor, hnangv nor maaih orn-lorqc. Weic zuqc mbuo maaih orn-lorqc, mbuo haih jiu tong caux Zaangc Diex hmien doix hmien. Mbuo yaac haih laanh caux laanh jiu tong hnangv nor. Weic naaiv jienv gorngv mienh heuc mbuox se maaih jiu tong. Yiem tin-dorngh oc, mv daan gorngv mbuo duqv buatc mbuo hnamv nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, se gorngv mbuo nyei muoz-doic, mbuo cien-ceqv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei domh mienh nzuonx seix ndaangc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo haih duqv caux ninh mbuo yiem. Yiem wuov tin-dorngh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maaih dauh mienh gorngv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo daic mingh nor, yie haiz ninh naaic taux ga'hlen mienh, mbuo sienx Yesu mienh daic mingh hnangv nor, hnangv maaih mienh naaic taux nor, mv dauh sieqv dorn longc dauh longc dauh liuz daic mingh haaix dauh nyei auv nor, Yesu gorngv mbuox mv maaih, yiem tin-dorngh naaic mv dorng jaa. Weic naaiv yie mbuo fiev diuh nzung aac, dorng jaa kungx yiem naaiv norm baamh gen. Sorng mbuo hiuv duqv naaic nor, mbuo hiuv duqv Ging-Sou nor, mbuo maaih jaa naaiv baamh gen nor, mbuo gengh longc mbuo ziangh hoc, longc mbuo qangx daaih gengh zoux nyungc-nyungc bun mbuo, bun cing dongh mbuo hnamv, dongh mbuo haih zoux, dongh mbuo mv haih zoux yiem tin-dorngh, weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo mv haih zoux. Yiem tin-dorngh mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Weic naaiv mbuo hnamv zaaic oc, maaih ziex nyungc weic zuqc ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih, ninh mbuo se mv haih ziangh doix-diuc Tin-Hungh nyei mouz deic. Hnangv gorngv nor, mbuo hnangv i hmuangv naaiv, yie hnamv zaaic mienh haih, ninh mbuo auv caux ninh mbuo nqox haih qiex jiez doic yietc i hnoi naaic, yie hnamv zaaic oc. Nyei seix naaic yie mv maaih jiex nzunc gorngv yie qiex jiez nyei auv naaic yietc hnoi fai i hnoi naaic yie mv maaih jiex oc. Ninh zueiz jienv naaiv nyei, ninh hiuv duqv nyei lorqc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Dorng jaa kungx yiem naaiv norm baamh gen hnangv. Tin-dorngh naaic mbuo mv haih zoux. Hnangv nor mbuo zuqc zoux dongh mbuo haih zoux nyei naaiv baamh gen. Weic zuqc mbuo mv zieqv duqv jaaix. Aav dangh ninh nzuonx seix nor, mbuo buatc maaih deix mienh naaiv bungx sin bungx qiex nyiemv. Mv baac zorqv meih zieqv duqv ninh mbuo jaaix naaiv baamh gen nor, ninh mbuo nzuonx seix, meih gorngv ninh mingh ndaangc mi'aqv, mv lauh mingh aqv. Hnangv yie mbuo fiev diuh nzunc, yie mingh ndaangc zuov jienv meih. Bun mbuo mangc taux oc, siang-lungh siang-ndau se nzutv zunv taux Yesu zoux nyei gong. Yesu zoux nyei gong yienc Aa^ndam caux Haawaa zoux nyei zuiz, yaac doix nzengc taux Tin-Hungh laengz nyei waac. Daauv doix mienh mbuo zoux zuiz, zuiz guoqv zuqc Tin-Hungh zeix nyei lungh, zeix nyei ndau. Liuz mv daan hnangv oc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx dorngx bun sienx Yesu mienh yiem. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh oix bun mbuo yiem siang-dorngx, siang-lungh siang-ndau. Hnangv I^saa^yaa Sou 64 zaang da'4 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Baulo yaac gorngv fih hnangv nyei yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'2 zaang da'9 gorngv, mv baac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, hnangv wuov I^saa^yaa gorngv lorqc, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, m'zing maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh haih hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Siang-lungh siang-ndau nor, mbuo hnamv zaaic, maiv maaih dauh buatc jiex, maiv maaih dauh haiz jiex, mbuo hnamv taux, hnamv zaaic. Siang-lungh siang-ndau naaic, tin-dorngh naaic oc, mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, m'zing mv buatc jiex, m'normh mv haiz jiex, mbuo hnamv taux, hnamv zaaic. Mv baac weic Tin-Hungh hnamv mbuo daaih ninh liuc leiz ziangx bun mbuo yiem. Maaih mienh bieqc siang-hnyangx ninh mbuo a'hneiv gorngv fungc aqv. Maaih mienh bieqc siang-hnyangx naaiv ih hnoi naaiv ninh mbuo a'hneiv gorx. Yiem mbuo nyei deic-bung naaic bieqc siang-hnyangx naaic, bieqc da'hnangv maaih domh wuon-baengc ndongc naaiv camv orqc. Mv baac bieqc siang-hnyangx naaic yietc hnoi hnangv orqc. Mv baac se gorngv mbuo maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan, mbuo duqv bieqc siang-lungh siang-ndau. Mbuo gengh maaih orn-lorqc gorx. Hnangv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo nor, oix zuqc a'hneiv weic meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem wuov tin-dorngh. Siang-lungh siang-ndau naaiv, mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv siang-dorngh. Mbuo jangx daaih, Yesu paaiv ninh sai-gorx mbuo mingh zunh kuv fienx, mingh taux liuz, mienv yaac zunc guangc nzengc, mienh yaac sienx kaux Tin-Hungh orqc. Ninh mbuo a'hneiv gorngv nzuonx daaih mbuox Yesu. Ninh mbuo haiz maaih mengh dauh gorngv, maaih mienh sienx camv gorngv, yie mbuo dorh mienh sienx camv gorngv nor. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, yie buatc mienv nyei hungh yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec daaih. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mv zeiz mbuo njoux ninh orqc. Mv zeiz gorngv mbuo mingh zunh ninh, ninh duqv njoux. Yie njoux ninh mbuo, faix fim mv duqv zoux longc mengh dauh. Ninh mbuo eix leiz hnangv nor nyei. Ninh mv dau gorngv diuh nyuoqc orqc. Ninh gorngv, yie buatc mienv nyei gu'nguaaic lungh ndortv njiec. Weic zuqc mienv oix longc mengh dauh zuqc zunc njiec. Mbuo buatc mienh sienx Tin-Hungh mbuo zuqc a'hneiv nyei. Mv baac ninh gorngv taux, ninh gorngv, liuz ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem wuov tin-dorngh ziangh maengc daan. Fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc? Naaiv naaic jienv jiex bun mbuo. Mbuo duqv yiem siang-lungh siang-ndau naaic gauh jaaix jiex, gauh jienv jiex nyungc-nyungc dongh mbuo duqv nyei. Mv dungx gorngv a'hneiv diuh nyungc orqc. Se gorngv Tin-Hungh longc mbuo douc kuv fienx bun mienh haih sienx kaux Tin-Hungh, mbuo oix zuqc a'hneiv nyei. Tin-Hungh bun qangx mbuo zoux ninh nyei wuom-ginv wuom-guaengv. Mbuo mv maaih daaih dorh mienh sienx oc. Mbuo gorngv deix waac mv dorh duqv njoux nyei mienh aah, Tin-Hungh ganh zoux nyei gong. Kungx oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz weic mbuo zoux nyei, mv baac weic Tin-Hungh nyei en. Zinh ndaangc mbuo laaic duqv gorngv, o, mv deix mienh dorh yie sienx daaih, yie gan jienv mv deix mienh gorngv liuz nor yie sienx mi'aqv oc, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Zinh ndaangc yie mv baac daic duqv hnangv nor oc. Wuov zanc yie mv hiuv duqv. Yie faix yie ziouc oc, yie mingh wuov ndiqv wuom, ndiqv wuom, ndiqv wuom, yie wuov jiex sunx ndiqv hnangv nor ndiqv wuom. O, daaih naaiv sienx Yesu loh, mbuo biauv mienh sienx nor zueiz jienv oc. Mv dauh mienh dorh yie mbuo sienx nor, gorngv daaih ndaauh daic, mienh zungv haiz jiex Yesu nyei waac. Gorngv ndaauv gorn daaih hnangv ninh gorngv nor, yie daaih zuotc mv duqv haaix nyungc, nduqc joux zuotc duqv naaic, Aamen. Ziangx mv loh, zoux haaix nyungc oc? Ziangx mi'aqv. O, ziangx mi'aqv, mbuo sienx Yesu mi'aqv loh, cuotv mingh tiux ndiqv wuom haaix nziaauc aqv. Ninh gorngv yie mbuo sienx Yesu mi'aqv nor, yie mbuo laaic duqv hnangv nor sienx nor. Liuz wuov nzunc hnoi taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, mingh taux wuov wuic dorngh, zungv mv hiuv duqv ganh zoux zuiz-mienh, ganh qiemx zuqc njoux Ziouv, oix zuqc longc nzuih nyiemc gorngv cuotv daaih, oix zuqc longc hnyouv sienx maaih maengc, mbuo nyei maengc oix zuqc ei jienv, doix jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, wuov dauh ziouc duqv njoux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Liuz se daaih haiz hnyouv mun taux ganh nyei zuiz, jangx duqv zoux nyei ga'naaiv yie wuov lomc zaangc Tin-Hungh haih bun qangx domh mienh dorh jienv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, zoux haaix nyungc yie wuov lomc zaangc mv daic yaac haih taux naaiv daaih, daaih Tin-Hungh maaih nyei mouz deic. Hnangv Tin-Hungh nyei mouz deic bun yie oix zuqc ziangh hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor zoux, se daaih hiuv duqv Tin-Hungh mouz deic yie nyei maengc. Mv zeiz gorngv mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac, liuz dorh mingh ziemx liuz wuom duqv mi'aqv. Weic zuqc camv nyei ninh mbuo laaic duqv hnangv nor zuqc nduov oc. Weic zuqc ninh mbuo mienh dorh ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac, ziemx liuz wuom, ninh mbuo maengc mv ei Ging-Sou, ninh mbuo longc nzuih nyiemc hnangv, ninh mbuo hnyouv mv sienx. Ging-Sou gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh zuqc duqv njoux. Mbuo sienx Yesu mienh yiem mbuo norm jiu-baang mbuo gengh oix zuqc muangx longx, oix zuqc haiz longx Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Sienx Yesu Giduc daic liuz ndaangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Oix zuqc sienx kuv fienx oc. Hnangv nor mbuo nyei maengc oix zuqc ziangh doix-diuc kuv fienx. Naaiv gengh jienv gorngv bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Siang-zeix daaih mienh loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih nor. Ging-Sou ninh gorngv oc, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Se gorngv mbuo hiuv duqv yie ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh caux ih zanc daaih dongh wuov laanh mienh nor, meih mv zeiz siang-yungz jiex daaih. Zinh ndaangc meih mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv maaih deix mienh gorngv nor, zinh ndaangc meih mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, meih mingh wuov lomc saau lomc oc. Saau lomc meih zungv zoux mv zingx, meih buatc norqc, meih buonv oc, nimc norqc. Ih zanc meih sienx Tin-Hungh daaih meih corc mingh nimc norqc nor, meih mv zeiz siang-yungz jiex daaih mienh. Weic zuqc loz nyei mv jiex nzengc, mv zeiz benx siang-zeix daaih nyei. Meih mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc meih hnyouv guv guaix, hnyouv pien, hnyouv doqc, hnyouv gorngv ziex nyungc daaih hoic mienh, gorngv jaaix jauv, gorngv huaangv jauv. Corc meih sienx Tin-Hungh daaih oc, meih corc daaih maaih norm juoqc setv fiem-fingx naaic Tin-Hungh nyei nziaamv mv zeiz nzaaux nzengc meih. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Yie mv zuqc gorngv ziex nyungc, yie dorh ziex nyungc daaih saauv bun mbuo muangx, mbuo ganh haih zaah mbuo nyei maengc, mbuo mangc gaax mbuo gengh siang-yungz jiex daaih nyei fai mv zeiz siang-yungz jiex daaih. Baulo se gorngv mbuo zuqc kauv ganh liuz mbuo ziouc hiuv duqv mbuo gengh sienx fai mv sienx. Naaiv yie mv zeiz gorngv haiv weic zuqc yie gorngv taux tin-dorngh gengh longx gormx fungc aqv. Feix duqv mbuo mouz laanh mienh kauv ganh liuz, zunv mbuo nyei maengc gan longx Tin-Hungh, bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc, goux mbuo maengc, dorh mbuo mingh taux dorngx, mbuo yietc zungv duqv yiem wuov. Mv baac yie sienx gorngv maaih ziex dauh haiz kuv fienx nyei. Da'hnangv Yesu sai-gorx nor, maaih 12 dauh mienh haiz Yesu kuv fienx. Mv deix 12 laanh haiz liuz, maaih laanh mienh maaic Yesu, hnangv maaic Yesu zoux nouh nor. 30 norm zinh naaiv maaic nouh nyei mienh, ninh maaic Yesu hnangv maaic nouh nor. Maaic liuz ninh mingh naeqc jaang daic mi'aqv. Ninh mv goiv yienc, ninh hoic ninh ganh nyei maengc, weic zuqc ninh mv sienx kaux Yesu Giduc. Corc mbuo sienx Yesu Giduc mienh oc, mbuo zoux dorngc naaiv meih nyei Ziouv, meih caux ninh saah? Mv zeiz, mv zeiz, mv zeiz. Liuz nqa'haav mbuo haiz mbuo mv nyiemc Yesu, mbuo haiz hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz hnangv Bide nor. Hnyouv mun taux ninh zoux nyei zuiz, goiv hnyouv nzuonx daaih, mbuo buatc douc Tin-Hungh kuv fienx. Mbuo maengc maaih qiex maaih qangx nyei naaic oc. Mbuo maaih qangx haih goiv yienc. Mv gunv a'hnoi jiex daaih hnangv nor, ih hnoi mbuo nyei maengc mbuo haih yienc daaih, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc mv zaih. Mv baac qiex dangx nor zaih bun mbuo se gorngv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Mv dungx nduov ganh gorngv yie gorngv liuz mv deix waac, mv baac mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc mbuo gengh sienx ei jienv Tin-Hungh waac. Sienx Yesu mienh mv zeiz sienx taux. Mbuo mienh waac mbuo baaux nzung gorngv sienx kaux muangx waac, sienx ei, weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh naaic mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Naaiv 2022 naaiv oc, yie oix nunz mbuo, kuinx mbuo mangc taux siang-lungh siang-ndau, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo duqv yiem nyei dorngx. Ih zanc nyei naaiv baamh gen ndongc haaix kouv, ndongc haaix maaih wuon-baengc, mbuo diev duqv nyei. Se gorngv mbuo gengh butv baengc, mbuo sienx gorngv mbuo nyei Ziouv haih zorc mbuo, se gorngv ninh ginv zorc mbuo, ninh haih dorh mbuo mingh yiem yietc liuz nyei dorngx, mbuo gauh maaih orn-lorqc. Hnangv nor mbuo mv zuqc gamh nziex yiem naaiv seix zaangc. Kungx Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih maaih daamv, maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx hnangv. Mv zeiz nor mbuo buatc oc, mienh dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix, lungh ndiev duqv nzengc, duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh maaih haaix nyungc, ndortv ganh nyei hmuangv doic maaih haaix nyungc jaax-zinh. So mbuo jangx jienv Tin-Hungh nyei waac, siang-lungh siang-ndau dih zeix daaih bun mbuo. Mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, mangc duqv taux naaiv dorngx mingh oc. Se gorngv lengc jeiv dongh mbuo butv baengc wuov deix nor, mbuo gengh oix mingh gorngv fungc aqv. Mv baac hnangv Baulo gorngv nor, yiem njiec haih zoux haaix nyungc weic Ziouv, yie oix yiem njiec daaih zoux dangh. Mv dungx la'kuqv oc, maaih deix mienh ninh mbuo yietv maaih sic daaih ninh mbuo tov Ziouv bun ninh mbuo ziangh douc, ziangh douc ninh mbuo zoux weic Ziouv, yietv longx daaih ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo tov nyei, ninh mbuo laengz nyei mi'aqv. Hnangv He^se^kai Hungh nor, Ziouv aac, meih jangx taux yie zoux gan meih nyei. Tengx gorngv hnangv nor yie jaa daaih meih duqv 15 hnyangx. 15 hnyangx borqv jienv meih maengc naaic zaqc zoux waaic leih go Ziouv. Mbuo nyei maengc maaih qiex maaih qangx nyei, mbuo zuqc ziangh weic Ziouv, weic hnamv Tin-Hungh. Mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo se haih hnamv Tin-Hungh. Mv hiuv duqv mv haih hnamv. Mv hiuv duqv naaic mbuo yaac mv haih ei. Oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, hnamv Tin-Hungh nyei waac liuz mbuo ei Tin-Hungh waac yiem mbuo nyei maengc. Naaiv nyei kuinx, nyei nunz, nyei orn bun taux mbuo. Mbuo zaih daaih nziouv zanc mv gunv mbuo yiem nyei deic-bung haaix nor mv baac mbuo duqv yiem siang-lungh siang-ndau. So mbuo mbenc jienv, mbenc jienv mbuo nyei maengc mingh yiem naaiv dorngx oc. Juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv meih hnangv nor gorngv cuotv daaih doix nzengc. Yiem tin deic douh daauv doic mienh zoux zuiz, meih laengz jienv oix bun meih nyei Dorn daaih njoux. 2000 hnyangx jiex daaih meih gengh bun meih Dorn daaih njoux. Yesu doz benx baamh mienh daic liuz nangh daaih. Ninh gorngv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx. Ninh aengx oix nzuonx daaih dorh yie mbuo. Yie mbuo zuov jienv ninh, zuov jienv taux nzatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh nangh daaih aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh. Ziangh jienv mienh aengx goiv yienc daaih yiem wuov ndaamv-lungh caux Ziouv yietc liuz yiem wuov. Zaangc Diex, yie mbuo zuov duqv taux norm hnoi mv baac zuov jienv nyei ziangh hoc, yie mbuo zuqc zoux dongh yie mbuo haih zoux nyei naaiv baamh gen, weic zuqc taux tin-dorngh yie mbuo mv haih zoux. Yiem tin-dorngh yie mbuo mv zuqc zunh kuv fienx weic zuqc haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem tin-dorngh yie mbuo mv zuqc daux gaux weic zuqc Ziouv caux yie mbuo yiem mi'aqv, yie mbuo mv qiemx yietc nyungc mi'aqv. Mv baac Zaangc Diex, yiem naaiv baamh gen yie mbuo haih doqc Ziouv nyei waac weic zuqc Ziouv nyei waac yietc liuz mv yienc. Yiem naaiv gitv yiem hoz nqaang fih hnangv nyei. Hnangv nor nduqc nyungc dongh yie mbuo horpc zuqc gengh oix zuqc hoqc nyei Ziouv nyei waac Ging-Sou, weic zuqc Ziouv nyei waac biux mengh taux Ziouv nyei fiem-fingx, Ziouv nyei juoqc setv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, tov Ziouv ken jiu-baang mienh, bun ninh mbuo nitv fatv Ziouv, goux jienv ninh mbuo nyei sin, goux jienv ninh mbuo nyei hnyouv, goux jienv ninh mbuo lingh wuonh. Mv daan gorngv hnangv meih goux jiex daaih wuov hingv, yie mbuo sienx gorngv hoz nqaang meih yaac goux ninh mbuo fih hnangv nyei, dorh ninh mbuo mingh nitv fatv Ziouv, tong taux Ziouv nyei waac. Ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv, tong taux Ziouv nyei waac. Ninh mbuo haih haiz Ziouv, tong taux Ziouv nyei waac. Mienh fiev nzung gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Mv baac ninh mbuo mv doqc Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv haih haiz Ziouv. Kungx nduqc nyungc haih haiz Ziouv naaic ninh mbuo doqc Ziouv nyei waac. Yie mbuo doqc cuotv mbui nyei, yie mbuo haiz Ziouv nyei waac mbui nyei. Nzunc baav yie mbuo doqc sekv-sekv nyei doqc, longc m'zing doqc, yie mbuo haiz Ziouv nyei qiex faix nyei gorngv mbuox yie mbuo, heuc yie mbuo nzuonx daaih nitv fatv Ziouv, bungx hnyouv Ziouv, daaih lorz Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo maaih nduqc diuh maengc mv lauh oix jiex. Nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei jiex nzengc. Nduqc nyungc mv jiex naaic zoux weic Ziouv hnangv. Dongh yie mbuo maaih zengc njiec wuov deix, maaih qangx, maaih ziangh hoc nyei bun yie mbuo zoux weic Ziouv, Zaangc Diex. Maaih mienh camv gorngv mv maaih qangx daaih buoqc zaangc. Yietc norm ziangh hoc, i norm ziangh hoc ninh mbuo funx lauh haic. Mv baac ninh mbuo, Yesu gorngv, se gorngv meih m'zing zoux meih dorngc zuiz, meih zuqc gueix guangc. Buoz zoux meih dorngc zuiz, zoux nduov meih zoux dorngc zuqc haqv guangc, meih gorngv duqv ndongc naaiv hniev. Zaangc Diex, se gorngv jaa-sic duqv yie mbuo zoux zuiz, yie mbuo zuqc zorqv guangc mingh. Maaih ziex dauh zueiz jienv naaiv, yie haiz taux ninh mbuo gorngv taux maaih ziex dauh muoqv ninh mbuo jaa-sic yietc hnoi ziex norm ziangh hoc, mv baac hoqc taux Ziouv nyei waac, mv gorngv taux ziangh hoc aqv, buon zungv mv oix zoux. Weic naaiv tov Ziouv yienc yie mbuo nyei hnyouv daaih bun yie mbuo gengh ngorc taux Ziouv. Sienx Ziouv nyei mienh haiz Ziouv nyei qiex yaac gan jienv Ziouv. Ba'gi yungh Ziouv nyei qiex zoux ba'gi yungh mienh oix zuqc zieqv duqv. Se gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei, yie mbuo gengh zuqc gan jienv Ziouv, zuqc lorz Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Mv daan hnangv, maaih ziex dauh, Zaangc Diex, ninh mbuo nzuonx naaiv daaih buoqc zaangc. Ih hnoi se mv zeiz ca'bouc, lengc jeiv nyei hnoi, Zaangc Diex. Ziouv ken ziex bung ziex louc nyei mienh daaih gapv zunv yiem naaiv haiz taux Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih orn taux ninh mbuo hnyouv, bun taux dongh ninh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, siang-lungh siang-ndau, dorh Ziouv oix zeix daaih bun sienx Ziouv nyei mienh yiem. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo zuqc zaah gaax ninh mbuo nyei maengc. ninh mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan nyei fai? Sienx Ziouv nyei mienh benx siang-zeix daaih, siang-yungz jiex daaih, duqv mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Weic Yesu Giduc, Zaangc Diex, yie mbuo hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh aengx zeix siang-lungh caux siang-ndau, loz-lungh loz-ndau, yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Yo^han duqv buatc wuov norm cing-nzengc nyei zingh, buatc siang Ye^lu^saa^lem Zingh yiem tin-dorngh. Tin-Hungh liuc leiz ziangh bun sienx Giduc nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-buangh zorng nzueic weic siang-laangc, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem, zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueiz. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei. Hnangv naaiv jiex mingh maaih, maaih haaix dauh daaih? Maaih, maaih haaix dauh nzauh nyiemv mun fai kouv? Weic zuqc Yesu bun nyungc-nyungc siang jiex nzengc. Tin-Hungh laauc yaangh mbuo Yo^han douh bun mbuo zoux An^faa caux O^me^gaa, zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Hnangv naaiv nor gorngv mbuo Giduc mienh, haaix dauh nyei jangx-gaatc ninh oix bun yungz maengc wuom-hoc. Haaix dauh mienh duqv hingh Ziouv, duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ziangh maengc, duqv zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx. Tin-Hungh liuc leiz ziangh bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-buangh zorng nzueic weic siang-laangc, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem, zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueiz. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc. Duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.